Nyob rau thaum lub sij hawm uas Lwj Xeeb nws tawm mus nrog thawj txiv tsav xwm Npua Ko koom nws lub rooj noj lawm, nyob li ntawm Lis Koob Thaij, nws thiaj li yuav tsum tau nrog ntxhais huab tais sib tuav lub tswv yim hais txog qhov uas yuav nyiag kev mus nrag duab rau ntxhais huab tais nyob rau hauv chav nrag duab. Lwj Xeeb tau hais rau Lis Koob Thaij hais tias yog nws yuav mus nrag duab rau ntxhais huab tais, mas yuav tau kom ntxhais huab tais nqa peb txheej yuav qab zib, ib txheej pub rau cov tub rog sab nraum no, txheej thib ob los pub rau cov tub rog nyob rau txheej thib ob ntawd, ho txheej thib peb los pub rau cov tub rog nyob rau txheej thib peb, kom lawv los sib ntsauv ua ke, thaum no thiaj li yuav tseg txoj kev rau Lis Koob Thaij tau nkag mus. Thiab thaum lub sij hawm tawm los, Lis Koob Thaij tau hais rau Lwj Xeeb hais tias tsis txhob txhawj vim nws muaj zoo tswv yim lawm. Tiam sis tom qab uas Lwj Xeeb tau mus lawm, Lis Koob Thaij muab xav mus xav los pes tsawg los nws yeej rhiab. Yog hais tias yuav hnav khaub ncaws poj niam thiab npog zoo tag npaum ntawd ua ciav ho tsis cia ntxhais huab tais nyob twj ywm Lis Koob Thaij mus tib leeg xwb ces twb yuav tsis tau npaj ntau tsav ntau yam npaum li ntawd. Thaum no Lis Koob Thaij xav xav ces nws thiaj li tuaj hais rau ntxhais huab tais hais tias kom ntxhais huab tais kav tsij nyob twj ywm, tsuas yog hais tias qiv ntxhais huab tais li me ntsis khaub ncaws hnav xwb, ntoo ib lub koos mom nrog rau npog ib daim ntaub khab seeb rau ntawm ntsej muag kom sawv daws ntsia tuaj pom tib lub ntsej muag tsaus nyo thiab pom ob lub qhov muag xwb ces lawv yuav tsis paub lawm. Ces ntxhais huab tais thiaj li hais rau Lis Koob Thaij hais tias nws yog ib tug txiv neej xwb, yog hais tias hnav khaub ncaws poj niam li ntawd ntshe yuav tsis zoo saib thiab yuav ua rau Lis Koob Thaij. Tiam sis thaum no Lis Koob Thaij kuj hais rau ntxhais huab tais hais tias txawm rau ntxhais huab tais lawm, txawm yuav hnyav tshaj qhov no los Lis Koob Thaij yeej ua tau kawg. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais rau Lis Koob Thaij thiab hu Lis Koob Thaij lub npe hu ua Lwj Xeeb hais tias, Lwj Xeeb, zaum no tsis txhob cia kom plag ntshav zoo li zaum tas los ntawd lawm. Thaum ntxhais huab tais Paj Nyiag hais li no ua rau Lis Koob Thaij xav txog tej teeb meem ntau tsav ntau yam uas tau dhau los thaum uas ntxhais huab tais thiab Lis Koob Thaij nkawd tau tsim dhau los ntawd. Ces Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Ntxhais huab tais, koj tsis txhob txhawj, nyuag yaus yuav tsis pub kom muaj teeb meem rau koj ntxiv. Nyob li ntawd koj hnub no tsis txhob cia kom leej twg tuaj ntsib tuaj pom koj hlo li, tsis li ntawd peb lub tswv yim no yuav tawg. Nkauj Xyab Mim, koj yuav tsum tau saib xyuas ntxhais huab tais kom zoo, yog tias muaj neeg tuaj khob qhov rooj, hais rau lawv hais tias ntxhais huab tais tsis nyob lawm xwb. Nkauj Xyab Mim ntsia ntsia rau Lis Koob Thaij ces Nkauj Xyab Mim thiaj li hais tias ua li ntawd. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li hais rau Nkauj Xyab Mim hais tias, Cas koj yuav ntsia kuv li ntawd ko? Tsis yog muaj dab tsi los kuv ntsej muag los? Nkauj Xyab Mim thiaj li hais tias, Tsis muaj. Ces hnub no Lis Koob Thaij thiaj li hnav cev khaub ncaws ntev ncuv ib yam li ib tug tub nrag duab, npog luas tig nkaus rau puag nram ko taw, ntoo kiag ib lub kaus mom nqeeb, thiab vam kiag ib daim phuam dawb rau ntawm ntsej muag, tshwm kiag nws ob lub qhov muag lawm xwb, qaim tes ntso rau nraum nraub qaum, ho ib sab tes nthuav nrov plawg yog rab ntxuam. Sawv rawv ntawm qhov rooj no tos ua ciav tib pliag zoj tuaj kiag ob tug tub rog tuaj txog ntua nrog rau ib tug thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, Ntxhais huab tais Paj Nyiag, txog lub sij hawm uas tuaj tos koj mus nrag duab lawm. Ces Lis Koob Thaij thiaj li ob ncho hau, tsis hais ib lo lus li. Thaum no ces tus thawj txiv tsav xwm uas tuaj tos ntxhais huab tais Paj Nyiag ntawd txawm ntsia ntsia rau Lis Koob Thaij ko taw tis taub hau, ua ciav tus ntxhais hluas nkauj no yuav yog ib tug ntxhais hluas nkauj uas loj siab ntshua thiab cas npaj tes taw los yuav puv nkaus tes tsho li. Yog leej twg tau ua nyab mas ntshe yuav yog ib qho zoo kawg nkaus. Nws txawm xav li no, ces thaum no cov neeg uas tuaj tos saib tus neeg, tus tub nrag duab uas hnub no yuav tuaj nrag duab rau txiv huab tais Vaj Hmoob ntawd, sawv daws nyob puv nkaus ob cag kev. Thaum lawv pom dheev Lis Koob Thaij, Lis Koob Thaij xav tsis txog hais tias hnub no neeg yuav tuaj coob tag npaum no. Hnov tej suab sib ntxhi, cov tub hluas sawv daws sawv rau ob cag sib ntxhi zom pes zog hais tias, hnov hais tias nws yog ib tug ntxhais huab tais uas txawj nrag duab thiab nrag duab tau zoo nkauj tshaj plaws no. Xav tsis txog hais tias nws yuav yog ib tug neeg uas loj siab ntshua, caj npab tes taw puv tes tsho zoo li no, ntshe yuav yog ib tug ntxhais huab tais uas zoo nkauj heev li lauj. Ces thaum no tus thawj txiv tsav xwm thiaj li mus qhib kiag lub qhov rooj rau ntxhais huab tais nkag mus kaw mus nrag duab nyob rau hauv chav ntawd. Ho chav pem toj zog ces yog chav uas tus xib fwb qhia ntawd yuav los hais txog ntawm Vwj Xeeb Pov lub ntsej muag thiab thaum lub sij hawm uas nws caij tus txiv pawv tws ntawd rau tus tub nrag duab uas nyob rau hauv chav nrag ntawd. Thaum no lauj, tus thawj txiv tsav xwm uas mus coj ntxhais huab tais tuaj ntawd, nws tau pom hais tias ntxhais huab tais yog tus ntxhais huab tais uas loj siab zoo nkauj thiab tsis tag li ntawd los tseem muaj tsab peev xwm thiab hais txog kev nrag duab sau paj huam. Ces nws thiaj li tau hais rau nws tus tub uas yog ib tug tub xa xov nyob rau hauv vaj loog vaj Hmoob no thiab. Nws tau hais rau nws tus tub hais tias, me tub, tus ntxhais huab tais no yog ib tug ntxhais huab tais uas muaj tsab peev xwm, tsis tag li ntawd los kev yeej ntxias loj siab ntshua kuv tsis tau pom ntsej muag dua, tiam sis mas yeej hnov hais tias yog ib tug ntxhais huab tais uas zoo nkauj rhib zoo nkauj kawg nkaus. Koj xav nrog nws txuas lus ces lub sij hawm no lawm xwb tiag, dua no lawm ces txiv huab tais vaj Hmoob yuav tsis pub leej twg nkag mus ntsib ntxhais huab tais nyob rau hauv nws lub vaj loog lawm. Ntev ntev nws mam tau tawm los ib zaug li no xwb, kav tsij nrhiav sij hawm nrog nws tham ntag. Tos ib nyuag pliag no nws nrag duab tas, nws tawm los, kuv mam li nrhiav sij hawm kom koj tau nrog nws tham, vim kuv yog tus coj nws tuaj thiab coj nws rov qab. Thaum no ces tus thawj txiv tsav xwm no nws leej tub thiaj li hais rau nws hais tias, kuv txiv, kuv yog ib tug tub xa xov xwb, nws yog ib tug tub ntxhais, nws yog ib tug ntxhais huab tais, es puas yuav muaj tsab peev xwm nrog nws tham mas? Tus thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, kuv tus no na, txawm yog hais tias yog ib tug thawj txiv tsav xwm xwb los hais txog tawm mus rau sab nraud lawm, lwm lub nroog lawm, kuv yeej muaj hwj chim yuav luag npaum li luag tej txiv huab tais sab nraud lawm thiab. Nyob rau hauv vaj loog vaj Hmoob no, thawj txiv tsav xwm xwb yeej muaj cai loj npaum nkaus li cov txiv huab tais nyob rau lwm lub nroog lawm hos. Koj ces yeej zoo tsis txawv li ib tug tub huab tais nyob rau lwm lub nroog lawm thiab los mas. Thaum no nws tus tub thiaj li zoo siab hlo thiab hais tias, puas yog mas txiv? Tus leej txiv thiaj li hais tias, kav tsij yuav li kuv hais xwb. Ib nyuag pliag no nws tawm plaws los ces koj kav tsij nrhiav sij hawm nrog nws tham. Kuv mam li kom ib tug tub rog tawm mus, koj mam li los txawv nws qhov chaw. Thaum no thiaj li ua rau tus thawj txiv tsav xwm ntawd tus me tub mas zoo siab kawg nkaus. Nws los kuj yog ib tug neeg uas loj siab ntshua zoo nraug, thiab yog ib tug uas txawj hais lus muaj xos lees, ua rau tej ntxhais nruab zej nruab zog tus twg tau ntsib tau pom los nws yeej yuav tham kom tau. Hais ncaj hais tias tau dag ntxias tau coob leej ntau tus ntxhais ua lub siab mob. Hais txog kev uas yuav ntxias tham kom tau tus ntxhais huab tais Paj Nyiag no xwb, mas yeej tsis dhuav ntawm nws tsab peev xwm hlo li nyob rau nws lub siab xav zaum no. Thaum no lauj, Lis Koob Thaij uas yog tus tuaj mus nrag duab tas ntxhais huab tais Paj Nyiag thiab tsis tag li ntawd los tseem hnav ces khaub ncaws zoo yam li ib tug ntxhais huab tais thiab, ua rau coob leej ntau tus txiv neej uas pom mas lub siab liab khiav rau Lis Koob Thaij lub cev ntaj ntsug loj siab ntshua yiag ntxiag ntawd. Thaum Lis Koob Thaij hnov lawv tej lus ntxhi mas ua rau Lis Koob Thaij sawv pob qav kaws lawm ib sob ib sob. Thaum thawj Lis Koob Thaij kuj xav hais tias yam kawg yam heev kawg los tsuas yog txaj muag xwb. Tiam sis qhov tseeb thaum nws hnov tej tub hluas hais txog hais tias ua ciav Lis Koob Thaij yuav yog ib tug ntxhais huab tais uas ntxim hlub ua luaj li, mas ua rau nws ib ce mas xob pes vog npaum nkaus dev mub twb nkag yuav thoob ib ce. Nws rau siab mus nrawm nroos mus txog ntua rau hauv lub tuam tsev nrag duab. Ces Lis Koob Thaij thiaj li tig hlo rov qab los muab ob sab qhov rooj laug kiag los mus kaw nkaus rau. Thaum no tus xwb fwb qhia ntawd los sis yog tus thawj txiv tsav xwm uas yog tus paub thiab pom tseeb nco qab txiv huab tais Vwj Xeeb Pov tau meej tseeb tshaj plaws, thiaj li los sawv kiag rau pem hauv ntej ntawm lub tuam tsev uas thaiv ib daim ntaub kab kab seeb lawm. Nws thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, hais rau Lis Koob Thaij hais tias, ntxhais huab tais Paj Nyiag, koj twb npaj txhij yuav nra duab lawm los Pov? Thaum no mas Lis Koob Thaij yeej tsis pom qab yuav hais li cas li, nws tsuas tau tib qho teb kiag puag tom qab tuaj hais tias. Ces tus thawj txiv tsav xwm los sis yog lawv tus xib fwb thiaj li tau hais rau Lis Koob Thaij hais tias, yog li ntawd ko ces koj mloog kuv yuav piav txog txiv huab tais Vwj Xeeb Pov li keeb kwm me ntsis. Ua ntej thaum kuv yuav hais txog nws tus yam ntxwv, lub ntsej muag, cev tsoom tsho thiab nws tus txiv phaw twm rau koj mloog na. Lis Koob Thaij thiaj li rov qab nyuag doog qa hais tias. Thaum no ces tus xib fwb ntawd thiaj li tau piav txog txiv huab tais Vwj Xeeb Pov lub neej yav tag dhau los tej txiaj ntsig uas nws tau tsim muaj rau daim av Hmoob. Txawm rau qhov kom tus neeg uas nrag daim duab ntawd hnov txog lub hwj chim ntawm txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thaum nws nrag tau daim duab los thiaj li ua rau daim duab ntawd zoo nkauj thiab muaj lub ntsiab lus. Thaum lub sij hawm uas Lis Koob Thaij tau hnov txog tus xib fwb ntawd piav txog txiv huab tais Vwj Xeeb Pov tej keeb kwm, thiaj li tau ua rau nws quaj, vim yog hais tias yog ib tug tib neeg tau txoj kev nyiam ntxeem txom nyem puag thaum tseem yau los txog ntua rau thaum loj tiav txiv. Muaj ntau zaus raug tsoom fwv raws tua thiab nrhiav ntes, thiab nog lub txim rau, tiam sis txiv huab tais Vwm Xeeb Pov kuj ntxeem ntxeem rov qab tig tau nws tus kheej, dim ntawm tej txim ua raug iab liam ntawd thiab rov qab los pab tau lub teb chaws Hmoob ntawm tus txiv huab tais Vaj Hmoob Qub uas yog tus tib neeg ntxeev siab, uas tau muab lub nroog Laj Tsawb mus ua rau Suav liab lawm. Tiam sis txiv huab tais Vwm Xeeb Pov nws kuj rov qab mus txeeb tau los thiab coj lub teb chaws mus rau txoj kev vam meej lawm zuj zus. Los txog ntua rau thaum txiv huab tais Vwm Xeeb Pov nws tau nws tus txiv phaw twm ntawd, ua ntej ntawd tus phaw twm yog ib tug txiv phaw twm dab uas sawv daws ntshai kawg nkaus, tshwm rau lub zos twg ces lub zos ntawd yeej puas ntsoog tas. Nyob rau hauv lub nroog Roob Zeb Qua Poj, tus txiv huab tais tau ntiav ntau leej tib neeg nyob txhua ciav kaum ntuj los yeej tsis muaj leej twg muaj tsab peev xwm tuaj ntes thiab tuaj tua tau tus txiv phaw twm ntawd. Txog thaum kawg txiv huab tais Vwm Xeeb Pov thiaj li mus ntes tau thiab caij nws los yam tsim nws lub meej mom kawg nkaus. Thaum txiv huab tais Vwm Xeeb Pov tau tus txiv phaw twm ntawd los lawm, nws mus ntaus tsov rog nrog Suav liab thiab nrog yeeb ncuab txog lub yeej roj twg los yeej yeej tag nrho xwb. Txiv huab tais Vwm Xeeb Pov tau rau siab ntso tsim teb kho chaw, ua txhua tsav txhua yam kom cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tau zoo noj tau zoo hnav thiab lub teb chaws nyob thaj yeeb. Tiam sis muaj coob leej ntau tus txiv huab tais ntsia tsis pom tej txiaj ntsig no, tseem tig rov qab ntxeev siab ua phem. Mas txiv huab tais Vwm Xeeb Pov yeej sawv los tiv thaiv thiab caij nws tus txiv phaw twm mus tu plaub tu ntug rau ntau lub teb chaws. Txiv huab tais Vwm Xeeb Pov ib txwm yog ib tug neeg txom nyem puag thaum me los. Txawm hais tias nws yog txiv huab tais Vaj Hmoob lawm los lub sij hawm tawm rooj feem ntau nws yeej tsis lam hnav khaub ncaws nyiaj khaub ncaws kub, khau tooj khau kub, koos mom tooj koos mom kub li lwm tus huab tais. Nws tsuas yog ntoo nws lub koos mom lev thiab sia nws rab ntaj, hnav khaub ncaws dog dig ib yam li tej pej xeem, nce hlo saum nws tus txiv phaw twm. Txawm yog txiv huab tais Vwm Xeeb Pov yuav hnav ib ce khaub ncaws dog dig xwb los zoo yam li ib daim khaub hlab qub uas qhwv raws ib thooj kub. Thaum txiv huab tais Vwm Xeeb Pov thau hlo nws rab ntaj thiab nws tus txiv phaw twm nyooj lawm ib suab, mas twb nrov nroog nriaj deb nkaus lawm peb roob peb hav. Nws rab ntaj thiab tus txiv phaw twm mus kwm yeeb ncuab tej tub rog mas npaum nkaus kwm tej hav nrhab tom tej tiaj suab puam xwb. Niaj hnub no txawm tus txiv phaw twm thiab txiv huab tais Vwm Xeeb Pov yuav tsis muaj txoj sia nyob lawm los nkawd yeej tseem tsis tau tuag hauv cov niam txiv laj mej pej xeem lub siab mus li. Nkawd tseem muaj txoj sia nyob hauv txhua txhua tus lub siab. Thaum no lauj, Lis Koob Thaij nws ib ke nrag nrog rau ib ke so lub kua muag, vim nws lub kua muag yeej nrog tawv to tu siab thiab nco ib tug zoo thawj coj li txiv huab tais Vwm Xeeb Pov. Thaum nws nrag tau daim duab lawm, ces Lis Koob Thaij thiaj li muab daim duab maj mam kauv rov qab cia. Mas daim duab no qhov siab yog 9 dos, qhov dav yog 16 dos. Thaum no ces Lis Koob Thaij thiaj li tau tawm hauv lub chav nrag duab ntawd los rau sab nraum no. Tus thawj txiv tsav xwm uas saib xyuas tus tub nrag duab los sis yog Lis Koob Thaij ntawd, nws thiaj li tau hais rau Lis Koob Thaij, caw kom Lis Koob Thaij mus zaum nyob rau ntawm ib lub rooj uas muaj ob tug tub rog zov thiab saib xyuas nyob rau ob sab, tiam sis ib tug ntawd ces yog tus thawj txiv tsav xwm ntawd tus tub xwb. Thaum no ces nws thiaj li xav hais tias ntshe nws tau sawv ze ntawm ntxhais huab tais ib sab lawm ntag. Nws thiaj li siv lub fwv tsam no kom tau nrog ntxhais huab tais hais lus kom ntau tshaj plaws. Nws thiaj li nug rau Lis Koob Thaij hais tias, Leej muam, koj lub npe hu ua li cas na? Thaum no Lis Koob Thaij saib zoj ua ciav tus tub rog no tseem yuav hais lus rau nws thiab, ces Lis Koob Thaij thiaj li ob doog suab xwb tsis teb li. Nws ob nyuag fu qa tag nrho, ces nws txawm zaum tib pob. Los ua ciav tus tub rog ntawd rov qab nug ntxiv hais tias, Ntxhais huab tais, koj lub npe hu li cas? Nws hais li ntawd thiab nws ntsia ntsia rau Lis Koob Thaij. Thaum no Lis Koob Thaij ntshai tsam nws paub hais tias Lis Koob Thaij yog txiv neej ces nws thiaj li khoov zoj rau hauv. Los ua ciav nws rov qab nug ntxiv thiab, thaum no Lis Koob Thaij thiaj li ua lub suab soob zoj hais tias nws lub npe hu ua Paj Nyiag no. Thaum lub sij hawm no mas nws hais lus kav theeb ntxiag rau Lis Koob Thaij hais tias nws txiv mas yog ib tug thawj txiv tsav xwm uas muaj tsab peev xwm thiab meej mom siab kawg nkaus nyob rau lub vaj loog no. Tsis tas li ntawd xwb, Los tom ntej no txiv huab tais Vaj Hmoob twb yuav muab nws teeb tsa ua ib tug thawj tub rog tshwm xeeb nyob rau lub nroog lub vaj loog no thiab. Nyiaj txiag los lawv yeej muaj ntau, tiam sis qhov tsis muaj tam sim no ces yog ib tug hluas nkauj uas kom zoo los phim rau nws xwb. Thaum no mas ua rau Lis Koob Thaij pob qa kaws xob vog xob vog. Ces nyob rau lub sij hawm no, tus xwb fwb uas qhia nrag daim duab ntawd, nws thiaj li muab daim duab coj mus nthuav kiag thiab dai kiag tuaj siab siab. Thaum lawv sawv daws pom dheev daim duab ua rau sawv daws qhov ncauj mas rua u, haus qe tag los twb tsis nco qab qhaws qhov ncauj vim rau qhov hais tias daim duab nrag tau zoo thiab. Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov muaj tsim kawg nkaus nyob rau hauv daim duab. Thaum no txiv huab tais Vaj Hmoob thiaj li sawv tsees, thiab txiv huab tais Vaj Hmoob thiaj li tau tshaj rau sawv daws hais tias, no yog peb txiv huab tais Vaj Hmoob Vwj Xeeb Pov li duab tseeb tiag, mas yog ib daim duab uas muaj nuj nqis tshaj plaws rau txiv huab tais Vwj Loov Thaij. Tsis pom qab yuav ntaus tus nqi los tau hais tias ntau npaum li cas, tiam sis txhawm rau qhov pauj tus txiaj ntsig rau tus tub nrag duab uas nrag nws txiv daim duab no, txiv huab tais Vwj Xeeb Pov yuav muab 50 choj nyiaj ua nuj sua plig rau nws, uas yog tus ntxhais huab tais Paj Nyiag, thiab tom qab uas kawm txuj ci tiav hauv lub vaj loog no, yog nws xav ua hauj lwm rau hauv txiv huab tais Vaj Hmoob lub vaj loog no txuas mus ntxiv los yeej tau. Txiv huab tais yeej tso cai plhuav rau nws xaiv seb yuav ua txoj twg. Txij li qib uas thawj txiv tsav xwm nqis rov qab rau hauv nws xaiv tau tag nrho. Thaum no sawv daws thiaj li sawv thiab npuaj teg nrov nrov rau ntxhais huab tais Paj Nyiag lossis yog Lis Koob Thaij tam sim no. Ces thaum no lauj, thaum no txiv huab tais Vwj Loov Thaij thiaj li tau caw rau ntxhais huab tais Paj Nyiag nce mus txais nws tej nuj sua plig nyob rau saum lub sam thiaj. Sawv daws thiaj li npuaj teg nrov nrov thiab ntsia rau Lis Koob Thaij nws tawm los mus. Thaum Lis Koob Thaij los mus txog, ces cov tub rog thiaj li tsaws cov nyiaj thiab tej paj ntaub xov zoo nkauj tshaj plaws los mus rau ntxhais huab tais Paj Nyiag los yog Lis Koob Thaij tam sim no. Thaum Lis Koob Thaij txais tag ces thiaj li muaj ib co tub rog los mus nqa coj mus cia tag lawm. Txiv huab tais Vwj Loov Thaij thiaj li rov qab tshaj tawm hais tias, yog hais tias daim duab ntawm no tseem raug leej twg muab ua ntuag lossis yog tus neeg ntawd ua rau daim duab no muaj kev piam sij, tus neeg ntawd yuav raug lub txim txiav caj dab, tsis yog hais tias nws tib leeg xwb, tiam sis yuav yog tag nrho nws tsev neeg, nws tsob noob. Yog li daim duab ntawm no yuav tsum raug khaws cia mus txhiab txhiab pua pua xyoo. Ces thaum no lauj, nyob li ntawm Lis Koob Thaij, thaum nws nce los mus txais tej txiaj ntsig tej paj ntsig uas txiv huab tais tau muab rau nws ntawd, tej nyiaj tej txiaj ntawd, nws ntsia los mus rau tub huab tais Vaj Ntxwv tam sim no, uas yog Vwj Loov Thaij tus tub hlob, hu ua Lis Koob Meej no, cia li nyiag nyiam Lis Koob Thaij li lawm thiab. Pom ob lub qhov muag xwb, tsis pom lub qhov ncauj, pom lub cev xwb, tsis pom lub ntsej muag. Li ntawd xwb los, ces ua rau tej tub hluas nyob ob cag sawv daws mas nyiam kawg nkaus li. Mas nyob li ntawm Vwj Loov Thaij nws muaj ob tug me nyuam, tus hlob ces yog nws tus tub uas yog Lis Koob Meej, tus yau ces yog tus me ntxhais Nkauj Huab. Ntxhais huab tais Nkauj Huab thiaj li noog rau nws tus tij laug hais tias, tij laug, tsis yog koj nyiam ntxhais huab tais Paj Nyiag lawm pob? Lis Koob Meej thiaj li hais tias, tij laug yuav ua cas nyiam na, twb tsis tau pom nws lub ntsej muag dua li. Ces Nkauj Huab thiaj li hais tias, tij laug, tsis txhob dag, kuv saib koj mas twb nyiam nws kawg nkaus li. Kuv xav hais tias ib tug neeg muaj zoo txuj li no, yog hais tias koj nyiam nws thiab los yeej tsim nyog rub nws los ua koj tus khub qhaib. Nws los kuj yog ib tug ntxhais huab tais tsim nyog lub meej mom kawg lawm thiab los mas tij laug. Lis Koob Meej thiaj li hais tias, hais dab tsi li ntawm koj na? Txawm yog hais tias kuv nyiam nws thiab los xyov nws puas yuav nyiam kuv thiab. Tej ntawm ko kuv yeej tsis tau xav txog li, kuv tseem xav ua ib tug tub hluas nyob mus ntev ntev xwb. Nkauj Huab thiaj li hais tias, koj tseem yuav xav ua tub hluas mus ntev ntev, tsam ces ib hnub twg koj xav txog li koj kuj xis os. Thaum no nkawd ob me nus muag sib tham sib tham, Lis Koob Meej ntsia ntsoov rau Lis Koob Thaij uas mus zaum ntua rau tom nws lub rooj. Thaum no Lis Koob Thaij nws tus kheej mas hnov zoo nkaus li hnub no mas meem nws txom tshaj plaws li. Nws nrog txiv huab tais Vwj Xeeb Pov daim duab ib puas zaus twb tsis nyuaj npaum li qhov uas nws yuav los yog ntxhais huab tais Paj Nyiag li ib hnub xwb, ua rau Lis Koob Thaij mas meem txom kawg nkaus. Lis Koob Thaij nyob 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 Tos txog ntua rau lub sij hawm uas yuav rov qab los mus tsev. Thaum no ib hnub no Lis Koob Thaij twb tsis tau nti tag nrho ua rau nws meem txom thiab npau taws vog. Ces tos thawj hais tias tus tub rog uas zov ntawm nws ib sab lossis hais tias tus thawj txiv tsav xwm uas coj nws tuaj ntawd tus tub, nws cev hlo nws sab tes, ncav hlo los thiab hais tias, Ntxhais huab tais, cia kuv rub koj sawv los mus rau saum lub tsheb nees. Lis Koob Thaij thiaj li tuav lub fwv tsam ntawd nyem nkaus rau tus tub hluas ntawd sab tes ua rau nws qhov muag mas tawv qhawv, ho ntsej muag liab ploog tam sim ntawd. Thaum nws tuav nkaus tau ntxhais huab tais sab tes xwb, ua ciav ntxhais huab tais sab tes mas yuav nchav tag npaum no. Thaum tuav zog rau nws sab tes xwb, ua rau nws tej me tes mas nrov qij qij qawj qawj, nws lub ntsej muag ces hnyav tsus. Thaum no nws sab tes tshee laim dais, ntsej muag hnyav tsus npaum liab tsuab quav. Lis Koob Thaij thiaj li hais tib lub me suab soob nkawd noog rau nws hais tias, Yog ua li cas rau koj lawm thawj tub rog? Thaum no tus tub rog ntawd tsuas qhov hais tias tso kuv sab tes no los tsis zoo hais. Ces nws thiaj li hais tias, Tsis muaj dab tsi os ntxhais huab tais, tiam sis mloog lub suab mas tshee nus na. Lis Koob Thaij thiaj li ncav kiag tes mus tuav kiag sab laug ntxiv thiab hais tias, Yog muaj dab tsi ces kuj qhia rau kuv. Thaum no ob sab raug nyem tag nrho ua rau nws plhws pliaj ntu ho qhov ncauj zim tag. Lis Koob Thaij thiaj li khoov zoj mus ze zog thiab noog hais tias, Puas muaj dab tsi? Yog muaj ces qhia kuv, kuv thiaj li yuav pab tau koj. Thaum no mas nws plim tod plim tod lawm xwb, yeej tsis kav yuav ntsia rau Lis Koob Thaij li lawm. Lis Koob Thaij xav zog ncaj tsam lawv ntsia ntsia thiab ces nws thiaj li tso plhuav tus tub rog ntawd ob sab tes, thiab Lis Koob Thaij thiaj li nce kiag rau saum lub tsheb nees lawm. Thaum no tus tub rog saib zoj rau nws ob sab tes mas doog liab tag. Nws maj mam li li caj dab tuaj mus ntsia rau Lis Koob Thaij rau hauv lub tsheb nees, nws ua lub ntsej muag quaj zuav zuav. Thaum no thiaj li ua rau Lis Koob Thaij rov qab muaj lub suab luag, tiam sis nws tsuas yog pom kom ncauj luag twj ywm rau tom ib sab xwb. Thaum no lub Lis Koob Thaij thiaj li rov qab los mus tsev lawm, nrog rau ob tug tub rog thiab tus thawj txiv tsav xwm uas coj nws tuaj ntawd. Thaum los txog rau ntawm lub qhov rooj lub rooj vag, Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Thawj txiv tsav xwm, nej xa kuv los txog qhov no xwb, kuv mam li rov qab mus kuv los yeej tau lawm. Thaum no tus thawj txiv tsav xwm uas coj Lis Koob Thaij mus ntawd nws thiaj li hais rau Lis Koob Thaij hais tias, Txiv huab tais Vwj Xeeb Pov hais tias hais txog cov nyiaj txiag uas nws tau muab ua paj ntsig rau koj, nws yuav xa ib nrab tuaj ua ntej, ho nws yuav khaws ib nrab cia. Yog hnub twg koj yuav rov qab mus tsev, nws mam li xa rau koj kom tag nrho, vim hais tias nyob tsam lam muaj teeb meem. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Tsis ua li cas, kuv tsuas lam yuav ntsej yuav muag xwb, cov nyiaj txiag ntawd kuv tsis yuav. Tus thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, Tiam sis txiv huab tais nws yeej tsis tseeb, nws twb muab rau koj lawm, ces koj kav tsij yuav. Li ntawd na, ntxhais huab tais, peb rov qab lawm. Ces thaum no Lis Koob Thaij thiaj li muab kiag lub rooj vag ntawd kaw kiag nrov toog rau, nws thiaj li maj zoj zeeg hle tsuag tsuag nws tej khaub ncaws ntawd thiab daws tsuag tsuag tej ntaub npog ntsej muag ntawd tag nrho. Lis Koob Thaij saib zoj rau cov khaub ncaws ua ib pawg nyob rau hauv av xwb, ces Lis Koob Thaij thiaj li yws ib suab hais tias, Ua ciav yuav meem txom ua luaj li ib hnub tas no. Ua cas tam sim ntawd txawm sim hnov lub rooj vag khob nrawj nrawj nrawj, txawm khob ceev ceev khob ceev ceev tam sim, ces Lis Koob Thaij thiaj li qhib kiag lub qhov rooj. Ua ciav yog tus tub hluas puas tab, yog tus thawj txiv tsav xwm uas coj Lis Koob Thaij los ntawd nws tus tub xwb. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Yog muaj dab tsi? Thaum nws pom dheev Lis Koob Thaij, nws thiaj li hais tias, Koj tus ntawm ko. Nws saib zoj rau Lis Koob Thaij ob lub qhov muag ob lub ntsej muag thiab ntsia kiag rau Lis Koob Thaij taub hau rov qab ntsia ti nkaus ko taw. Nws thiaj li hais tias, Koj yog leej twg? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Kuv yog ntxhais huab tais tus thawj tub rog hu ua Lwj Xeeb no. Ua koj ne, koj yog leej twg yuav los mus dab tsi? Nws thiaj li hais tias, Tsis tsim nyog qhia rau koj, koj tsij zam ntawm kev, kuv yuav mus rau sab hauv mus ntsib ntxhais huab tais. Nws thiaj li pliab zog lug zog ntawm Lis Koob Thaij. Thaum no Lis Koob Thaij li tuav nkaus nws sab caj npab thiab hais tias, Tos tso. Ntxhais huab tais mus kos duab ib hnub no los nws sab sab heev li, nws xav so lawm xwb, yog li no koj tsij rov qab mus. Thaum no nws thiaj li hais tias, Cas txawj dag luaj li, kuv nyuam qhuav pom ntxhais huab tais kaw kiag qhov rooj rau xwb, koj txawm sis hais tias ntxhais huab tais sab sab mus so lawm. Hauv Lis Koob Thaij lub siab ces twb xav hais qhia kiag hais tias ntxhais huab tais ces twb yog kuv tus no xwb ntag los mas, tiam sis nws kuj tsis zoo hais tawm los li ntawd. Ces thaum no tus tub rog ntawd thiaj li hais tias, Kuv tsuas yog xav nqa ib qho khoom mus rau ntxhais huab tais xwb, cia li txav kev. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li cheem kiag thiab hais tias, Muab rau kuv mam nqa. Lis Koob Thaij tuav nkaus. Ces thaum no Lis Koob Thaij thiaj li hnov nws ntsaj kiag ib suab, Lis Koob Thaij thiaj li muab kiag nws sab tes coj los ntxeev kiag coj los saib. Lis Koob Thaij thiaj li hais rau nws hais tias, Ua cas koj sab tes doog liab ploog li no? Ub, los yog hais tias koj tsis zoo saib koj nqa dab tsi hnyav heev tais los? Ces tam sim ntawd ntxhais huab tais thiaj li tuaj txog ntua ntawd thiab hais tias, Yog muaj dab tsi? Thaum no tus tub rog ntawd pom dheev ntxhais huab tais, nws thiaj li hais tias, Tsuas yog hais tias kuv xav los mus cuag ntxhais huab tais Paj Nyiag xwb, tiam sis tus hluas no tsis kam. Nws tsis paub hais tias tus nyob ntawm nws hauv ntej ntawd ces twb yog ntxhais huab tais Paj Nyiag, nws tseem xav hais tias ntshe ntxhais huab tais Paj Nyiag nws yog nws ib tug, vim rau qhov hais tias Lis Koob Thaij siab dua ntxhais huab tais Paj Nyiag lawm. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Ntxhais huab tais Paj Nyiag ces yog kuv xwb los mas, muaj dab tsi ces cia li hais los. Thaum no tus tub rog ntawd thiaj li hais tias, Txhob dag li ntawm koj, koj yeej tsis yog ntxhais huab tais Paj Nyiag, puas tab kuv twb nyuam qhuav nrog ntxhais huab tais tham tag. Nws loj siab ntshua thiab zoo nkauj cev yiag heev. Koj yeej zoo nkauj kawg tiam sis mas zoo nkaus li koj qis dua nws lawm thiab koj twb tsis yog tus puas tab ne. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Koj tus ntawm koj na twb tsis tau pom dua kuv, es txawm sim xav tuaj ntsib kuv no, cia li rov qab mus, rhuav plhu rau lawm. Thaum no tus tub rog ntawd thiaj li ntsia ntsia rau ntxhais huab tais ces nws thiaj li txaj muag, nws thiaj li rov qab lawm. Ces thaum no ntxhais huab tais thiaj li ntsia rau Lis Koob Thaij, nws thiaj li hais rau Lis Koob Thaij hais tias, Os, qhov tseeb tiag tus hluas ntawd tsis yog tuaj nrhiav tus ntxhais huab tais no, tiam sis nws tuaj nrhiav tus ntxhais huab tais ntawm kuv ib sab no lawm los sav. Zoo li cas xwb ntxhais huab tais, hnub no koj mus nrag duab puas muaj dab tsi nyuaj thiab txhawj xeeb thiab? Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Cas tseem muab plhu los hais li ntawd ko, puas paub hais tias hnub no kuv mas meem kuv txom ib hnub nkaus li. Yog ntxov qhia hais tias yog kuv ko xwb ces ntshe twb tsis nyuaj npaum li no. Qhov nyuaj tshaj ces yog koj cev khaub ncaws ntawm ko ntag. Hnub no ces ntshe kuv tsis seem ib qho twg yog txiv neej li lawm. Thaum no ntxhais huab tais Paj Nyiag thiaj li ncig zoj rau ntawm Lis Koob Thaij nraub qaum rov qab sua zoj los rau nraum xub ntiag no. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Saib seb peb tus ntxhais huab tais no loj siab, cev yiag ntxiag, caj npab tes taw puv tes tsho, leej twg los yeej nyiam. Yim huab yog cov laus lawm ces lawv haj yam ntshaw xa tau los ua lawv tej nyab. Koj twb los lawm ces los lawm pem no me niam laus Lwj Xeeb. Ntxhais huab tais Paj Nyiag hais li ntawd rau Lis Koob Thaij ua rau Lis Koob Thaij pob kaw sawv pes vog. Nws thiaj li hais tias, Koj tus ntawm koj na, kuv twb mus kos duab hnav koj cev khaub ncaws ua tam koj tib si los koj tseem hais li ko rau kuv muab plhu ntxiag thiab, lwm zaus kuv yuav tsis kos rau koj ntxiv lawm na. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Au, txhob chim mas me niam laus, luag lam tawb xwb los mas. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Koj tseem tsis tsum thiab? Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Es koj yuav ua li cas no? Lis Koob Thaij ua tsis tau li cas, tsuas yog ua tib qho npau taws vog xwb. Ces ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Thov txim los mas, txawm li cas los ua koj tsaug ntau ntau qhov uas hnub no koj pab kuv nrag duab, yog txhob muaj koj ntshe yav tsam no kuv kos kuv zoo li cas li lawm lauj. Ntshe txiv huab tais twb muab kuv txiav caj dab lawm. Ces thaum no Lis Koob Thaij thiaj li nug hais tias, Ua yog li ntawd nws puas tau los? Ntxhais huab tais Paj Nyiag thiaj li hais tias, Koj hais neeg twg? Lis Koob Thaij ntaus nqi txog Lwj Xeeb, tiam sis thaum no Lis Koob Thaij mam ras dheev tau hais tias Lwj Xeeb nkawd lam nyob ua ke xwb, tiam sis ntxhais huab tais yeej tsuas nkag siab hais tias tsuas yog muaj Lis Koob Thaij tib leeg xwb lossis yog Lwj Xeeb tib leeg xwb, tsis muaj nkawd ob leeg. Ces Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Os, kuv ntaus nqi txog Nkauj Xyo Mim xwb os. Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Nkauj Xyo Mim twb nrog kuv nyob hauv chav tsis tawm ib hnub no ne. Twb yog kuv nco tau hais tias puas tab, tag kis no ntawd nws tawm tuaj mus lawm thiab. Tej zaum kuv nco tsis zoo yuam kev lawm xwb. Ntxhais huab tais, kuv twb los txog lawm ces kuv thov mus so tso. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Ua li ntawd kuv mam li kom Nkauj Xyo Mim nqa zaub mov los rau koj. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li nkag kiag mus rau tom Lwj Xeeb chav, ua ciav tseem tsis tau pom Lwj Xeeb los thiab. Lis Koob Thaij nws txhawj xeeb lawm, nyob tsam ces Lwj Xeeb mus koom tus thawj txiv tsav xwm npuag ko lub rooj noj, nyob tsam thawj txiv tsav xwm lam nrhiav lub tswv yim ua phem li cas rau Lwj Xeeb. Thaum no lauj, Lis Koob Thaij ncig yuj yees lub siab nyob tsis tswm vim thaum no lub ntuj twb tsaus lawm zuj zus. Tiam sis qhov tseeb tiag ces Lwj Xeeb nws twb yeej los lawm, tiam sis nws los mus rau tom Lis Koob Thaij lub chaw so lawm, vim Lwj Xeeb paub hais tias nws yuav los ua ntej Lis Koob Thaij tsis tau, vim hnub no ntxhais huab tais tsuas paub hais tias Lwj Xeeb tau mus nrag duab rau ntxhais huab tais lawm xwb. Yog hais tias muaj ob tug Lwj Xeeb thaum no nkawd txoj kev zais yuav tawg. Ces Lwj Xeeb thiaj li los mus rau tom Lis Koob Thaij tus tub qhe. Thaum no Lis Koob Thaij tus tub qhe uas yog nws tus npawg twb yeej paub lawm hais tias muaj nkawd ob leeg zoo tib yam nkaus, vim rau qhov Lis Koob Thaij twb tau qhia txhua yam no rau nws tus npawg tas lawm. Ces Lis Koob Thaij tau hais rau nws hais tias txij no tod mus, txawm yog lub sij hawm wb nyob ob leeg lawm xwb los koj tsis txhob hu kuv li ua Lis Koob Thaij no lawm, thiab koj tsis txhob muab kuv hu ua tub tais lawm. Nyob tsam ces Lwj Xeeb ho paub, vim rau qhov hais tias Lwj Xeeb wb zoo tib yam nkaus tiag tiag. Ces tsuas yog Lwj Xeeb tib leeg xwb thiaj li tsis tau paub hais tias qhov tseeb tiag mas Lis Koob Thaij thiab nws tus npawg Lis Tsu nkawd twb yeej tuav tswv yim zoo lawm. Ces nws tseem xav hais tias ntshe Lis Tsu los tseem tsis tau paub thiab, ib qho ntxiv los nws tseem xav hais tias Lis Tsu thiaj yog tus tub huab tais Lis Koob Thaij tseeb tiag. Thaum no ces Lwj Xeeb rov qab los, txawm Lis Tsu tsis paub hais tias tus no yog Lis Koob Thaij los yog Lwj Xeeb li lawm, los nws yeej coj li thaum uas Lis Koob Thaij tau hais rau nws tseg lawm xwb. Tiam sis txhua txhua zaus uas Lis Tsu tuav Lis Koob Thaij lub npe Lwj Xeeb no, mas nws yeej ib nyuag pliab hau thiab yoob zog. Ces thaum Lwj Xeeb rov qab los txog, Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Tub huab tais, hnub no koj mus koom lawv nrag duab zoo li cas xwb? Thaum Lwj Xeeb nug kiag li no xwb ces Lis Tsu twb ntaus nqi tau kiag lawm hais tias tej zaum tus no yuav tsum yog Lwj Xeeb lawm xwb, tsis yog Lis Koob Thaij. Vim rau qhov Lis Tsu yeej paub hais tias tus mus nrag duab hnub no yog Lis Koob Thaij. Txawm hais tias Lis Koob Thaij yuav tsis pub nkawd hu lub npe tseeb tiag lawm los tej xwm txheej no tej zaum Lis Koob Thaij yeej tuav tau qhov tseeb lawm, tsis lam Lis Koob Thaij yuav rov qab los nug qhov qub dua. Ces Lis Tsu thiaj li ntaus nqi tau lawm hais tias tus no yuav tsum tsis yog Lis Koob Thaij lawm. Lis Tsu thiaj li qhia hais tias nyob rau hnub no kuj lom zem kawg nkaus li, ntxhais huab tais Paj Nyiag nrog tau duab zoo nkauj heev, ua rau txiv huab tais muab paj ntsig siab kawg nkaus rau ntxhais huab tais Paj Nyiag yog 50 choj nyiaj thiab 50 txwm ntaub tshiab. Thaum no lauj, nyob li ntawm Lis Koob Thaij nws lub siab ua voj ua viag xav zoj hais tias nyuag Lwj Xeeb no tav tsam no tsim nyog nws los kawg lawm na. Nyuag thawj txiv tsav xwm npua ko no yeej tsis kheev xav zoo rau kuv, ntshai tsam Lwj Xeeb tsis paub thawj txiv tsav xwm npua ko tej tos txwv tsis zoo, tsam ces nws lam yuam kev rau nyuag thawj txiv tsav xwm npua ko ntawd cov ntxiab lawm xwb lauj. Ces yuav txhawj xeeb ua luaj li no, ua ciav tam sim ntawd txawm sim hnov qhov qhov rooj nrov nrawj nrawj nrawj. Lwj Xeeb, koj puas nyob lawm? Kuv nqa zaub mov los rau koj noj. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Nkauj Xyo Mim los cia li nkag los, kuv tsis xauv qhov rooj. Thaum no Nkauj Xyo Mim thiaj li swb kiag lub qhov rooj nrov zawg thiab nqa cov zaub mov coj los txawb nrov nrawj sov so rau saum lub rooj. Nkauj Xyo Mim thiaj li hais rau Lis Koob Thaij hais tias, Lwj Xeeb, noj mov tso. Thaum no ces Lis Koob Thaij nws txhawj xeeb txog Lwj Xeeb heev lawm lauj, tsis paub hais tias Lwj Xeeb zoo li cas li lawm, vim rau qhov twb tsaus ntuj tav tsam no lawv yeej tsis tau pom Lwj Xeeb los. Ces thaum no Nkauj Xyo Mim ntsia ntsia rau Lis Koob Thaij, Nkauj Xyo Mim thiaj li hais rau Lis Koob Thaij hais tias, Yog koj muaj kev nyuaj siab dab tsi ho tham qhia kuv seb. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj ntsia ntsia rau Nkauj Xyo Mim. Ces Lis Koob Thaij thiaj li hais rau Nkauj Xyo Mim hais tias, Nkauj Xyo Mim, twb yog hais tias kuv muaj qee yam xav qhia rau koj. Qhov tseeb tiag, qhov tseeb, kuv tsis yog Lwj Xeeb. Thaum no Nkauj Xyo Mim nws tab tom rau rau mov, nws kuj rau nws mov twj ywm, tsis quav ntsej Lis Koob Thaij tej lus hais. Nws tsuas yog teb kiag tib lo hais tias, Li ntawd los? Li cas ntxiv thiab? Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Koj tsis poob siab li los? Koj tsis poob siab hais tias muaj ib tug zoo nkaus li Lwj Xeeb zaum ntawm no thiab no los? Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias, Kuv poob siab los mas, thaum thawj zaug kuv pom koj, kuv xav tsis txog hais tias koj yuav thooj tau Lwj Xeeb tag npaum no thiab, ua rau kuv twb yuav luag ntseeg hais tias koj yog Lwj Xeeb. Lwj Xeeb txawm nws zoo siab npaum li twg los nws tsis kheev ua lub ntsej muag luag ntxhi thiab hais lus mos muag rau kuv ib zaug hlo li. Tab txawm nws chim siab npaum twg los nws tsis tau ua lub ntsej muag dub txig thiab nthe kuv ib suab hlo li. Thawj zaug koj pom kuv xwb koj twb ua ntsej muag luag ntxhi. Lwj Xeeb neb sib txawv, kuv tsis paub hais tias koj yog leej twg thiab tuaj qhov twg tuaj, tiam sis kuv ntseeg hais tias koj kuj yog ib tug neeg zoo ib yam li Lwj Xeeb thiab. Thaum no ua rau Lis Koob Thaij xav tsis txog hais tias Nkauj Xyo Mim yuav paub tag txhua tsav txhua yam ntawm Lwj Xeeb thiab Lis Koob Thaij nkawd, thiab yuav ntsia Lis Koob Thaij tawm, vim rau qhov hais tias txhua txhua leej uas pom nkawd ob tug no yeej tsis muaj leej twg ntsia tawm li hais tias nkawd yuav nyias yog nyias ib tug. Ces Lis Koob Thaij thiaj li nqis plhuav saum lub txaj los txhos caug ntua qis qis hauv no thiab khoov los ze zog rau ntawm Nkauj Xyo Mim. Lis Koob Thaij thiaj li hais rau Nkauj Xyo Mim hais tias, Yog li ntawd koj puas tau qhia tej no rau ntxhais huab tais li? Thaum no Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias, kuv tsis tau qhia, vim rau qhov hais tias kuv tus thawj coj los nws twb tsis tau qhia thiab. Yog yam twg kuv tus thawj coj nws tsis qhia lwm tus, kuv los yeej tsis qhia thiab. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Lwj Xeeb muaj ib tug thawj coj zoo, Lwj Xeeb muaj ib tug tub rog, ib tug thawj qhe zoo li koj, cas nws yuav muaj hmoo ua luaj li? Tab sis tam sim no qhov kuv txhawj xeeb yog Lwj Xeeb, nws tawm mus ua kuv lub luag hauj lwm, ho kuv tawm mus ua nws lub luag hauj lwm. Tam sim no tsis paub hais tias xyov Lwj Xeeb zoo li cas li lawm. Vim hais tias twb dhau lub caij uas tsim nyog yuav los tsev heev lawm, tab sis twb tsis tau pom Lwj Xeeb los. Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias, tej zaum ntshe Lwj Xeeb ntshe tsam ntxhais huab tais pom, nws thiaj li los mus rau lwm qhov lawm xwb. Thaum no ces Lis Koob Thaij thiaj li xav zoj hais tias, yog, tej zaum yog li koj hais lawm, los yog hais tias Lwj Xeeb yuav los rau tom kuv tus tub huab tais lawm. Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias, koj tus tub huab tais yog leej twg? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, nws yog tub huab tais Lis Koob Thaij, ntawd yog kuv tus thawj coj. Lwj Xeeb twb keev tuaj tod ob lwm lawm. Ces Nkauj Xyo Mim thiaj li hais tias, yog li ntawd kuv nyob ntawm no tos zov, es koj sim mus saib seb puas yog Lwj Xeeb los rau tod lawm, yog hais tias tsis yog thiaj li paub nrhiav npaj lub tswv yim. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias ua li ntawd. Ces Nkauj Xyo Mim thiaj li nyob zov cov zaub mov, ho Lis Koob Thaij nws thiaj li rov qab los mus saib rau tom nws chav. Nws maj mam los nyas xauj. Thaum nws pom hais tias nyob rau hauv nws chav los sis hais tias nyob rau hauv lub tsev uas Lis Koob Thaij thiab Lis Tsu nkawd nyob ntawd, hnov ob lub suab sib tham thiab ob leeg sib tham suab nquab npo zoo yam li sib tham tau sij hawm xeeb kawg nkaus. Lis Koob Thaij thiaj li maj mam nyas xauj ua ciav yog Lwj Xeeb tiag. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li zoo siab hlo. Ces Lis Koob Thaij thiaj li tsuj yuam kev ncaj ib tug khaub dam nrov nkuaj. Thaum no Lis Tsu nws hnov los nws tsis nco qab ceev faj, tiam sis nyob li ntawm Lwj Xeeb mas nws yeej ceev faj kawg nkaus, tsuas yog muaj ib lub suab sab nrov sab nraud xwb. Ces Lwj Xeeb lub suab yeej ntsiag zog lawm. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, koj nyob ntawm no, kuv mus tawm rooj tso. Lwj Xeeb tawm plaws tuaj. Lwj Xeeb saib zoj yog Lis Koob Thaij, ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, nyaj hauj lwm hnub no tsis nyuaj rau koj pob. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, tsis muaj dab tsi nyuaj. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, cas koj los txog ntawm no? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, tsis pom koj los kuv lam los xauj xwb, saib koj puas yog los rau ntawm no. Lwj Xeeb hais tias, koj txhawj kuv los? Tsis yog, tiam sis mas tsam ces ib pliag kuv ho raug teeb meem xwb os. Lwj Xeeb thiaj li cab kiag Lis Koob Thaij tes los rau tom ib qho deb tsawv, tham lus Lis Tsu tsis hnov lawm. Thaum no qais hli nrig, Lwj Xeeb thiaj li hais tias, thawj txiv tsav xwm npua ko tsis yog ib tug neeg zoo, nws tau cuab ntxiab rau kuv, tiam sis mas rau kuv cuab rov qab ua rau nws swb kuv yam tsis muaj thaj tag nrho. Hnub no mas kuv lom zem kawg nkaus ib hnub li. Uas nyob li ntawd koj ne zoo li cas xwb? Lis Koob Thaij tsis xav piav txog thaum nws hnav cev khaub ncaws uas yog ntxhais huab tais cev khaub ncaws ntawd thiab cov tub hluas sawv daws ntsia tuaj mus rau nws ua lub qhov muag qab zib rau nws. Ces Lis Koob Thaij xav txog, Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, tsis muaj dab tsi li, mus nrag duab ces cia li rov qab los xwb, tiam sis mas txiv huab tais plhom siab kawg nkaus. Nws tau muab paj ntsis siab kawg nkaus rau kuv tus no yog 50 choj nkaus, thiab tsis tag li ntawd los tseem muab ntaub mag ntaub xov zoo kawg nkaus rau kuv thiab. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, hnov hais tias hnub no muaj coob leej ntau tus qhuas txog ntxhais huab tais txoj kev zoo nkauj coob xub. Yog hais tias koj lam yog ib tug poj niam mas ntshe hluas nraug yuav sib txeeb, sib ntaus sib tua ua tsov ua rog, xav yuav tus nom tus tswv twg los tau, ntshe tau yuav tag nrho li lauj. Yog ntxhais huab tais Paj Nyiag. Thaum Lwj Xeeb hais li no mas haj yam ua rau Lis Koob Thaij chim, vim rau qhov hais tias nws twb tsis nyiam lo lus no tshaj plaws nyob rau hnub no ib hnub nkaus. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, koj tus ntawm ko na, koj thiab kuv wb zoo ib yam nkaus xwb, yog hnav khaub ncaws poj niam ces yeej tsis txawv ib tug li os. Koj twb los txog ntawm ko lawm ces koj cia li rov qab tom koj tsev, kuv yuav mus kuv tsev thiab. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, tos tso mas, hmo no cia kuv nrog tub huab tais Lis Koob Thaij pw ib hmos, koj mus zov ntxhais huab tais ib hmos los yeej tau. Lis Koob Thaij thiaj li ib nyuag luag thiab hais tias, tau kawg. Thaum no nws mam tig los rov qab los thiab hais tias, tsis tau, koj yuav tsum rov qab mus ho, vim rau qhov hais tias Nkauj Xyo Mim nws txhawj xeeb txog koj heev, nws zaum tib pob ntawm rooj mov tos kom kuv tuaj hu kom tau koj xwb. Thaum no ces Lwj Xeeb thiaj li ntsiag zog, nyuag pliag tsis hais ib lo lus. Thaum ntawd Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, tsis nco qab qhia koj lawm thiab. Qhov tseeb tiag Nkauj Xyo Mim twb yeej paub qhov tseeb tag lawm ua ntej thaum uas kuv yuav qhia rau nws lawm thiab. Nws twb paub thawj hnub uas kuv tuaj ntsib koj, tuaj ntsib ntxhais huab tais ntawd lawm. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, ntawd ntag lauj, Nkauj Xyo Mim na paub tag txhua yam li. Koj tau ntsib nws lawm zoo kawg nkaus. Lwj Xeeb thiaj li tig hlo nraub qaum yuav rov qab los mus tsev. Thaum no Lis Koob Thaij lawv thiaj li tig hlo los mus thiab. Tab sis mas thaum no Lis Koob Thaij tig hlo los hu rau Lwj Xeeb, Lwj Xeeb los tig hlo los hu rau Lis Koob Thaij. Lwj Xeeb hais tias, nkawd ob leeg hu tib lub npe hais tias Lwj Xeeb no tib yam nkaus xwb. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, koj muaj dab tsi hais los ua ntej. Lis Koob Thaij los thiaj li hais tias, ces koj hais ua ntej. Thaum no Lwj Xeeb hais tias, kuv tsis tau muaj phooj ywg thiab, tuaj nyob rau hauv no tsis muaj ib tug phooj ywg twg li. Yog koj tsis xav li cas, thiab yog koj tsis tau muaj kwv tij kwv npawg phooj ywg qhov twg, ces kuv ua koj ib tug phooj ywg. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li ib nyuag luag thiab hais tias, tau kawg, kuv los yeej xav tau koj ua kuv ib tug phooj ywg thiab. Thaum no ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, ua koj ne, lo lus koj yuav hais yog muaj dab tsi xwb? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, tsis muaj dab tsi os, koj twb hais tag lawm. Thaum no nkawd ob leeg thiaj li tsa tes zog los sib hawm thiab hais tias, yog li ntawd ces pw zoo koj phooj ywg. Nkawd nyias thiaj li rov qab mus nyias lawm. Lwj Xeeb thiab Lwj Xeeb tus kwv uas yog Lis Koob Thaij tau tuaj nyob ua ke rau pem txuav tais vaj Hmoob vaj loog tau muaj ib lub xyoos txwm nkaus, dhau ntau tsav ntau yam teeb meem, ua rau nkawd ob leeg tau rais ua ob tug phooj ywg uas zoo thiab haum xeeb tshaj plaws. Tiam sis thaum no kev zais yeej tseem yog kev zais. Kev zais ntawm Lis Koob Thaij uas nws yog ib tug tub huab tais thiab nws txiv mas yog txiv huab tais Zeej Yim. Txhua txhua tus tub ntxhais huab tais tuaj nyob rau hauv txiv huab tais Vaj Hmoob lub vaj loog no, sawv daws yuav tsum tau zais qhov tseeb hais tias koj tuaj lub nroog twg tuaj lossis yog koj yog tus huab tais twg, tus me tub me nyuam lossis yog tus nkauj tus muam. Qhov no txhawm rau txoj kev thaj yeeb rau cov tub ntxhais huab tais no xwb. Yog hais tias thaum ib tog paub hais tias koj yog leej twg, yog tus tub huab tais nyob rau lub nroog twg lawm, thaum no yog hais tias lub nroog ntawd yeej muaj kev ntsim siab nrog koj lub nroog lawm, yuav ua rau muaj kev phom sij rau koj tus kheej. Ces Lwj Xeeb txawm yuav ua phooj ywg nrog Lis Koob Thaij zoo npaum li twg los Lis Koob Thaij thiaj li tsis tau qhia rau Lwj Xeeb hlo li hais tias nws yog txiv huab tais Zeej Yim tus tub. Lwj Xeeb yeej nrhiav txoj hau kev uas ib hnub twg yuav mus pauj kua zaub ntsuab pauj kev ntsim siab rau nws niam thiab nws txiv uas yog tua kom tau txiv huab tais Zeej Yim. Yog nws paub li ntawd, ces Lis Koob Thaij los kuj yuav poob rau kev kub ntxhov tib yam nkaus thiab. Thiab ib qho ntxiv, dua ntawm Nkauj Xyo Mim thiab Lis Tsu lawm ces tsis muaj leej twg paub qhov tseeb li hais tias Lis Koob Thaij thiab Lwj Xeeb nkawd nyias yog nyias ib tug, vim rau qhov Lis Koob Thaij lub npe uas tuaj ua ib tug tub rog rau Lis Tsu nyob rau hauv lub nroog Vaj Hmoob no yog Lwj Xeeb tib yam nkaus thiab. Ces txawm yog ntsib Lis Koob Thaij tom kev, dhau ntawd tod rov qab mus ntsib Lwj Xeeb los yeej tseem xav hais tias yog tib tug vim ob lub npe hu tib yam xwb. Tsis tas li los lub ntsej muag tseem yog tib lub xwb thiab. Thaum no lauj, nyob los ntev thiab ntev, Lis Koob Thaij thiab Lwj Xeeb nkawd sib swm sib ncawg heev. Thaum lub sij hawm uas ntxhais huab tais mus kawm ntawv lawm, thiab thaum lub sij hawm uas Lis Tsu los mus kawm ntawv lawm thiab, thaum no thiaj li tshuav Lis Koob Thaij thiab Lwj Xeeb uas yog ob tug tub rog. Nyob rau hnub no los nkawd ob leeg kuj yeej so tsis mus kawm ntaub kawm ntawv tib yam nkaus, vim rau qhov nkawd ob leeg muaj ib lub tsev kawm uas yog nyob rau puag pem txiv huab tais Vaj Hmoob lub nkuaj twm qub. Thaum nkawd ob leeg paub hais tias ob leeg raug kawm nyob rau pem tag nrho, ces haj yam ua rau nkawd zais tus kheej tau zoo. Lis Koob Thaij nug rau Lwj Xeeb hais tias lub sij hawm thaum uas txiv huab tais xa Lwj Xeeb mus txog rau pem lub vaj nkuaj twm pem, thaum ntawd ua Lwj Xeeb ne nws mus txog nws ho kawm dab tsi xwb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias Lwj Xeeb kawm tes taw tub ntsuj tua ntaj thiab nrig lawj xeeb. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias ua yog li ntawd koj yeej tsis nyeem txog tej ntaub ntawv hais txog kev cai, kev kav tswj, kev ua tus thawj coj, thiab kev kho teb kho chaw li los? Lwj Xeeb thiaj li hais tias yog ntaub ntawv ces kuv tsuas yog nyeem cov ntaub ntawv uas qhia txog kev ua tsov ua rog xwb. Kuv tsis yog ib tug tub nom tub tswv, txawm nyeem tej ntaub ntawv kev cai kev kav tswj los ntshe yeej yuav tsis tau siv. Ces thaum no Lwj Xeeb xav xav, Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Uas yog li ntawd koj puas paub hais tias yog vim li cas txiv huab tais thiaj li xa wb mus kawm nyob rau pem mas? Vim rau qhov kuv ntsia lawm lub tsev kawm nyob rau pem tsuas yog qhia tej qub txeeg qub teg uas tshwm xeeb thiab zoo tshaj plaws xwb. Tsis tas li los tub huab tais vaj ntxwv tseem raug kawm nyob rau pem tib si. Uas koj puas paub qhov tseeb hais tias yog vim li cas wb ob tug ntawm no, los sis yog wb ob tug no ib tug twg muaj kev cuam tshuam li cas nrog rau txiv huab tais es txiv huab tais thiaj li xa wb mus kawm nyob rau pem? Thaum no Lis Koob Thaij xav zog ntshe yuav tsis tau lauj, tsam Lwm Xeeb nws paub qhov tseeb hais tias qhov tseeb tiag los Lis Koob Thaij tsis yog ib tug tub qhe, nws yog ib tug tub huab tais, los sis yog hais tias nws txiv ces txawm yog txiv huab tais Vaj Hmoob ib tug kwv uas nws hlub tshaj plaws thiab ntag. Ces Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, kuv tsis paub. Thaum no Lis Koob Thaij cia li zaum tib pob ntseg to lawm. Ces Lwm Xeeb thiaj li hais tias, kuv xav mas koj yuav tsum paub. Lis Koob Thaij xav zog yog hais tias nws tsis hais tiag ib pliag Lwm Xeeb yuav tuav tau qhov tseeb. Ces Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, kuv xav hais tias ntshe koj yog tus paub no. Kuv yog ib tug tub qhe dog dig tau kawm dawb xwb ces kuv haj yam zoo siab kawm xwb. Kuv thiaj li kawm ntsiag to tsis hais ib los. Yog koj tsis paub thiab ces kav liam os. Thaum Lis Koob Thaij hais li no ces Lwm Xeeb thiaj li hais tias, kav liam los mas, tsuas yog wb ob leeg tau kawm dawb xwb, kuv ntseeg hais tias tej zaum txiv huab tais ntsia pom qee tsav qee yam ntawm koj lawm ntag. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, koj hais txog kev nrag duab los? Txiv huab tais twb tsis paub hais tias yog kuv thiab. Lwm Xeeb thiaj li hais tias, txawm li ntawd los kuv yeej xav hais tias tim koj ua rau txiv huab tais muaj kev cia siab lawm, tej zaum txiv huab tais thiaj li xa wb mus kawm nyob rau pem, li cas los ua koj tsaug qhov koj ua rau wb ob leeg tau kawm nyob rau ntawm lub tsev kawm tshwj xeeb ntawd. Nkawd ob leeg sib tham sib tham, ces Lis Koob Thaij thiaj li noog rau Lwm Xeeb hais tias, ua Lwm Xeeb, tuaj ntev tas no koj tsis xav rov qab mus tsev, koj puas nco vaj nco tsev thiab los yog koj yeej tsis nco li? Koj tsis xav rov qab mus cuag koj niam koj txiv thiab mus saib koj niam koj txiv nkawd li los, los yog hais tias koj yeej tsis nco nkawd li lawm thiab? Thaum no Lwm Xeeb lub ntsej muag thiaj li ntshaus zog, ces Lwm Xeeb thiaj li hais rau Lis Koob Thaij hais tias, kuv niam thiab kuv txiv nkawd ces twb tuag tso kuv tseg tag, kuv twb ua tub ntsoj tub ntsuag puag thaum me me los mus. Qhov kuv rau siab ntso kawm tes taw tub ntsuj yog kuv yuav rov qab mus pauj kuv zaub ntsuab rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd xwb. Kuv lub neej txom nyem kawg nkaus, tiam sis kuj muaj coob leej ntau tus uas hlub tshua txog kuv, khaws kuv coj los tu ua ib tug tub so rau ub rau no. Qhov kuv los txog rau qhov no los twb vim yog muaj kuv niam qhuav thiab txiv qhuav nkawd xwb. Ho tus cawm kuv txoj sia ces tsuas yog kuv pog xwb, tiam sis lawv sawv daws no twb tuag tas lawm, txhua txhua yam no tsuas yog tim kuv xwb. Yog txhob muaj kuv ntshe lawv lub neej twb nyob kaj ntug tshav ntuj nrig, tsis zoo li no. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li ntshaus zog thiaj li hais tias, thov txim os, kuv tsis tsim nyog yuav noog koj txog tej no li. Koj lub neej txawv hlo kuv lub npaum ntuj thiab av, kuv niam thiab kuv txiv nkawd hlub kuv heev. Kuv ua tau txhua txhua yam no los twb vim yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd txoj kev cob qhia, txoj kev hlub, txoj kev sov siab sov ntsws uas muaj rau kuv puag thaum me yaus los txog thaum loj no, thiaj li ua rau kuv ua yam twg los tsis nco txob txhawj tsis nco ntshai. Lwm Xeeb, wb ua phooj ywg zoo npaum no, yog muaj tseeb li koj hais tiag, kuv pab koj chim siab thiab tu siab heev uas koj qhia puas tau rau kuv hais tias koj tus yeeb ncuab ntawd yog leej twg. Koj ho nco puas tau thiab chim puas tau, koj ho puas paub tias nws yog leej twg lawm? Thaum no Lwm Xeeb xav xav, Lwm Xeeb thiaj li hais rau Lis Koob Thaij hais tias, Lis Koob Thaij, kuv qhia koj los tau kawg, tiam sis peb ib leeg tuaj ib rooj ntuj tuaj, kuv tsis paub hais tias koj nyob sab twg, koj tsis paub hais tias kuv nyob sab twg. Luag tej hais tias muaj phooj ywg ces tau chaw dav, muaj yeeb ncuab ces tau chaw tis. Txawm wb yog phooj ywg zoo los kuv thiaj li tham tsis tau rau koj nawb mog. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, tsis ua li cas li os, koj ntshai nyob tsam nws yog kuv txiv los? Yog hais tias kuv txiv ho muaj pluaj siab phem mus li ntawd tiag, kuv nug tau qhov tseeb kuv yeej yuav nrog koj pauj kev ntsim siab. Tiam sis kuv tsa tau tes rau lub ntuj hais tias ib txwm kuv yug los loj luaj li no, kuv txiv yeej tsuas qhia qhov zoo thiab kom coj ncaj hlub txhua tus nyob ntawm koj ib sab. Mus txog qhov twg los koj lub ntuj thiaj li yuav kaj. Lwm Xeeb, yog tias muaj tseeb li tej koj hais, kuv cog lus rau koj hais tias kuv yuav nrog koj pauj kev ntsim siab rau koj kiag ntag, txawm tus neeg ntawd yog leej twg los xij. Lwm Xeeb thiaj li luag luag thiab hais rau Lis Koob Thaij hais tias, Lis Koob Thaij, tus neeg ntawd tsis yog ib tug neeg uas yuav yog cov zoo li koj thiab kuv wb no txiv os. Nws yog ib tug neeg meej mom siab heev ntawm sawv daws cov uas tsis paub lub ntsiab muag, tiam sis nyob li ntawm kuv ntsiab muag, nws yog ib tug neeg uas kuv ntxub thiab chim siab tshaj plaws. Lub meej mom fwm chim ces tseem qis tshaj kuv sab ko taw. Tsis tsim nyog rau ib tug neeg zoo li koj thiab kuv wb no los tuav nws lub npe. Npawg, ib hnub twg yog muaj hwj tsam, kuv mam li yaum koj wb mus pauj kev ntsis siab ua ke rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, nco ntsoov koj li lus nawb mog. Txawm hais tias wb yog ob tug phooj ywg xwb los kuv saib koj zoo tas li kuv ib tug tij laug. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, kuv los yeej saib koj zoo tas li kuv ib tug kwv kiag ntawm xub ntiag thiab. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, yog li ntawd, npawg Lwj Xeeb, cia rau wb los haus cawv ntshav cog lus ua kwv ua tij, txawm tsis yog yug ua ke tib qhov chaw tib lub sij hawm los wb yuav tuag ua ke tib lub sij hawm tib hnub tib qhov chaw. Muaj qab sib faib noj, muaj tsiab sib faib hnav, muaj hnyav sib pab ris, muaj plaub muaj ntug teeb meem los sib pab li. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, tau lawm, yog hais tias lub ntuj yeej pom zoo rau wb leeg los ua kwv ua tij tiag, tsis tas wb yuav muaj lus cog dab tsi los wb txoj kev kwv kev tij yeej nyob ruaj khov. Vim hais tias tam sim no koj los yog lwm tus huab tais li tub rog, kuv los yog lwm tus huab tais li ib tug tub rog, wb ob leeg puav leej muaj kev zais. Yog thaum wb los cog lus ua kwv ua tij no lawm, wb yuav tsis muaj lus zais dab tsi lawm, ces wb ho yuav ua tsis tau li tej lus cog uas wb tau cog rau wb ob tug txiv huab tais lawm thiab. Tiam sis txawm lub sij hawm yuav dhau ntev npaum li twg los kom koj nco ntsoov hais tias kuv zoo tas li koj ib tug tij laug. Muaj phem muaj zoo li cas koj hu txog kuv, kuv yeej yuav tuaj kom txog. Koj thov txog kuv, kuv yuav muab kom tau rau koj, yuav pab kom tau koj. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, kuv los ib yam nkaus. Thaum no nkawd ob leeg tau cog lus ua kwv ua tij, tiam sis tsis tau haus khob cawv ntshav. Ces thaum no txawm mus txoj kev twg los yog hais tias tsis yog lus txib ntawm txiv huab tais, ces nkawd ob leeg yeej mus ua ke thiab sib tham zoo siab hlo. Ib hnub Lwj Xeeb tau noog rau Lis Koob Thaij hais tias, me kwv, koj tau noog rau kuv hais tias kuv tsis nco vaj nco tsev, tsis nco niam nco txiv, es ua yog li ntawd koj ne, tuaj ntev npaum li no koj tsis tau rov qab, koj tsis nco los? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, kuv mas yeej nco tshaj plaws, tos ntsoov mloog seb puas muaj ib tsab xov ib tsab ntawv qhov twg tuaj hais tias kom kuv cia li rov qab mus tsev, kom tau txais kev tso cai rov qab mus tsev, mus saib vaj saib tsev, saib niam saib txiv. Tiam sis yeej tsis muaj ib tsab ntawv qhov twg tuaj hlo li. Thaum thawj thawj zaug, thawj thawj ob peb lub hlis uas kuv nyuam qhuav tuaj ntawd, mas kuv tsis xav nyob tshaj plaws li, vim tsis muaj ib tug phooj ywg. Thaum peb tuaj nyob rau hauv lub vaj loog no tau peb lub hlis xwb, kuv tus phauj nyuam qhuav mus yuav txiv kiag. Kuv lub siab ces yeej xav ntsoov ntsoov seb kuv txiv puas xa ib tsab ntawv tuaj hais kom kuv cia li rov qab mus tsev. Tiam sis ntsiag to xwb, zoo yam li kuv txiv saib txoj kev tub rog txoj kev cai no loj dua lawm. Thaum kuv txiv pom li no los kuv yeej zoo siab ua lawv li qhov kuv txiv nyiam thiab, kuv thiaj li ua nyob los txog tav no. Kuv nco lub vaj lub tsev tshaj plaws li, tij laug. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, ib tug neeg tsis muaj vaj muaj tsev rau nco zoo li kuv, tsis nkag siab txog hais tias txoj kev nco vaj nco tsev no yog nco li cas. Kuv ces nyob qhov twg tsuas yog muaj chaw nyob chaw pw, muaj noj muaj haus xwb, ces kuv yeej nyob tau thiab hu ua lub vaj lub tsev lawm. Mus pem ntej los tsis nco txhawj, tig rov qab los tsis nco tshuav. Ua ib tug neeg loj leeb nyob qhov twg ces pw qhov ntawd mus lawm li. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, tij laug, koj lub neej piav txog thaum twg mas yeej cuag nkaus li yog kuv lub neej, mob kuv siab ib zaj. Tiam sis txij no tod, tom qab uas peb tawm hauv lub vaj loog no mus lawm, kuv yuav tuaj nrhiav koj thiab tuaj haus cawv ntshav nrog koj ua kwv ua tij, coj koj los nrog kuv nyob koom ib zej ib zog, koom ib lub teb lub chaw, kom koj txhob ua ib tug neeg tsis muaj vaj muaj tsev, tsis muaj chaw nyob kom ruaj khov. Kuv cog lus rau koj. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, yog li ntawd ces kuv yuav nyob tos koj thiab zoo siab txais tos koj txhua lub sij hawm nawb mog. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, txhob xav dab tsi ntau lawm, hnub no cia koj mus hom khaj rau wb saib koj cov txuj uas koj kawm los tau ntev, kuv xav pom heev tij laug. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, yog li ntawd koj yuav tsum piav txog koj tej ntaub ntawv uas koj tau nyeem tau kawm ntawm xib fwb los rau kuv mloog seb tej kev kav tswj, tej kev cai, tej kev tuav tswj lub nroog thiab tsim kho lub teb lub chaw, koj txoj kev xav ne yog muaj zoo li cas? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, tau kawg, wb mus lawm puag pem roob tsua pem, yog ib qhov chaw suam yaj thiab zoo nkauj zoo hom khaj txuj ci tes taw. Kuv mam li piav qhia koj, koj thiaj li yuav tau hom khaj rau kuv saib thiab. Ces nkawd ob leeg niaj hnub mus ntoj ncig ua si rau puag saum tej toj roob tsua siab siab. Lub sij hawm thaum uas nkawd khoom thiab tsis muaj dab tsi ua, thaum mus txog rau puag saum roob tsua, suam yaj lug ntsia tuaj mus pom tag nrho tej roob tiaj nqeeb ob peb tshooj ob peb tshooj mus nkaus li thooj huab dawb ua dub lug rau puag tim ib cag ntuj, tig rau ib sab pom tej vaj tsev qaum tsev dub pes vog, yog lub nroog Vaj Hmoob. Kawg nkaus ncua rau puag tid pom tej toj roob tsua dub vog sawv rau ob sab ib yam nkaus thiab. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hom khaj nws cov txuj ci tes taw ntaus nrig Lwj Xeeb rau Lis Koob Thaij tau saib. Lwj Xeeb kiv pes lees mas zoo nkaus li ntaus cua ntxiag tuaj mus rau tej nplooj xyoob nplooj ntoos nyob ib cheeb tsam ze ntawd nrov fij fwj rau ub rau no. Lwj Xeeb teb dhia ntswj pes lees txawb ntua nrov pauj rau hauv av suab ntsiag zog. Lwj Xeeb hais kiag hais tias, no yog lub ncaws khaub lig cua. Thaum Lwj Xeeb dhia kiag ob ruam rau nram hav nqus zawv nws lub nrig tib nrig tuaj mus nrov vwg ntaus cua ntxiag rau pem hauv ntej. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, no yog lub nrig cua. Thaum Lwj Xeeb dhia ntswj pes lees thiab tuam nws sab ceg rov qab dav fo los rau nram qab, Lwj Xeeb thiaj li hais tias, no yog lub zaj ntxuag hli. Nws yoj tej yim taw dhia kiag ib plhaw tuam kiag rau ob cag thiab hais kiag hais tias, no yog lub liab thawb tsuas. Lwj Xeeb ke hom khaj thiab ke piav txog nws cov nrig cov tes taw ib lub dhau ib lub rau Lis Koob Thaij tau pom. Thaum no Lwj Xeeb ntaus thiab hom khaj tag nrho rau Lis Koob Thaij tau saib, ces Lis Koob Thaij thiaj li tau hais rau Lwj Xeeb hais tias, tij laug, koj yuav tshaj li ua luaj li, kuv ntsia koj xwb ces cia li ua rau kuv xav kawm tes taw tub ntsuj kom tshaj li ib yam li koj tuaj lawm. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, wb ob kwv tij ib tug yuav tsum txawj ib yam, thaum ib tug poob rau ib qho lawm, ib tug thiaj li yuav tuaj pab tau. Ho yog ob leeg txawj tib hom xwb, ces yog thaum ntsib lwm yam teeb meem wb yuav daws tsis poob lawm. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, yog lawm, tiam sis tij laug, kuv tshuav ib yam uas xav noog koj thiab xav pom, uas yog li ntawd koj puas yuav kam hom khaj rau kuv saib? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, dab tsi mas? Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, kuv xav pom koj ntaus lub nrig Lwj Xeeb. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais rau Lis Koob Thaij hais tias, me kwv, lub nrig Lwj Xeeb yog lub nrig uas phom sij heev tsis zoo ntaus ua dog ua dig, thiab tsis tas li ntawd los kuv twb kawm tsis tau siab heev, xwb fwb thiaj li tsis tau qhia rau kuv. Txawm yog kuv yuav taij npaum li cas los xwb fwb thiaj li tsis tau kam qhia lub nrig Lwj Xeeb ntawd rau kuv, tiam sis kuv kuj mus nyiag saib nyiag kawm tau los thiab me ntsis me ntsis. Yog hais tias koj xav saib no los kuv li hom khaj rau koj saib, tab sis koj txav kom deb na. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, ua li ntawd los tau kawg tij laug. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li txav deb zog rau peb dag tim ntej, ces Lwj Xeeb thiaj li nam zog ob ruam rau nram hav. Lwj Xeeb thiaj li kauv pes yeem thiab yom tej ua nws huab cua mas kauv khaub zig ntsos ncig Lwj Xeeb. Lwj Xeeb thiaj li thau hlo nws lub nrig Lwj Xeeb ntawm npab tes los, ces thaum no Lwj Xeeb nqus zog nws lub nrig teb fiav tuaj mus nrov phooj ua nws ib tug ntoo thuv uas tuaj tim ib kis tsua tawg nrov phaj. Lub plawv ces tawg txawm txua dawb pes vog, ho tus thuv ces vau nrov qes los mus nrov tsuag daim lias rau tim ib phab tsua. Lwj Xeeb twb nqus zog lub nrig rov qab los fiav fij fwj thiab rub zog los nplaum nrov nploj rau ntawm tes, ces muab nkaus zog rau pem npab tsho lawm. Thaum no Lis Koob Thaij pom dheev, Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, ua tij laug, yog peb Hmoob ib co zoo txuj tiag, koj kawm tau txawj zoo siab kawg nkaus. Kuv hnov hais tias thaum ub txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiab txiv huab tais Maum Nyaj Lwj nkawd siv lub nrig ntawm ko los mus ntaus nrog cov tub rog Suav liab, ua rau cov tub rog mas vau ua phiaj yuav, yeeb ncuab pom thiaj ntshai khiav dhau lawm peb roob peb hav rau puag nraum ub. Txiv huab tais Maum Nyaj Lwj thiaj li tau lub nroog Laj Tsawb los kav tswj. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, yog lawm me kwv, Tiam sis kev uas txiv huab tais Maum Nyaj Lwj thiab Vwj Xeeb Pov nkawd ntaus tau lub nroog Laj Tsawb los kuj tsis yog hais tias muaj zoo txuj xwb, yuav tsum yog muaj zoo laj lim tswv yim thiab. Uas koj yog tus kawm tej laj lim tswv yim no ne, koj ho sim nthuav rau wb saib seb zoo li cas. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Yog lawm, yog li no cia kuv khav kuv li rau koj saib nawb. Kuv kuj kawm tsis txhij paub tsis ntxaws, tiam sis kuv yuav piav txij li kuv kawm tau. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Kuv zoo siab uas tau pom, yog li no sim piav los seb. Lis Koob Thaij thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Txav los tom ntej no kuv qhia rau koj. Thaum Lwj Xeeb thiab Lis Koob Thaij nkawd los sawv kiag ua ib nqag rau puag tom tw tsua, Lis Koob Thaij thiaj li hais rau Lwj Xeeb hais tias, Tij laug, koj sim saib rau lub nroog Vaj Hmoob no seb koj pom zoo li cas. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais rau Lis Koob Thaij hais tias, Lub nroog Vaj Hmoob no nyob rau sab hnub tuaj muaj ib leej tsua sawv ntseg ntsos, kauv yeem ti nkaus rau puag nram sab yav qab teb, ncig tag nrho lub nroog zoo yam li ib lub vaj loog los pov puag. Nyob rau sab hnub poob muaj peb lub toj roob nqeeb dav fo, caij nees phov nees ntws ib tav su tsis so mas thiaj li yuav hla dhau. Pov tej toj roob nyom mas ntsuab xwb xiab zoo nkauj kawg nkaus rau txhua txhia qhov chaw, zoo rau txhua leej txhua tus tuaj mus ntoj ncig. Nyob rau yav qaum teb ntawm lub nroog no los yeej zoo nkauj tsis txawv, muaj dej tsaws tsag toj roob zoov, thiab tsis tag li ntawd los tseem muaj ib lub vaj loog tsua uas yog lub tsev kawm wb tau mus kawm ntawd nyob rau puag pem, zoo nkauj kawg nkaus thiab. Yog ib lub nroog uas xis nyob thiab tsim nyog teeb tsa ua lub nroog Vaj Hmoob kawg nkaus. Ua me kwv, tej kuv hais lawm no puas raug ib qho hauv koj lub siab thiab? Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Yog lawm, tij laug, tej koj hais los ko mas yog tag nrho, tiam sis kuj tseem tshuav thiab, cia kuv li piav rau koj mloog. Nyob rau sab hnub poob muaj lub toj roob tsua thaiv ncig tag nrho. Txawm yog hais tias tsis muaj ib tug tub rog los txiv huab tais yeej tso siab lawm. Yeeb ncuab txawm yuav tuaj xauj nyas pom hais tias tsis muaj neeg nyob hauv vaj loog lawm los yeeb ncuab yeej tsis muaj kab, tsis muaj tsab peev xwm uas yuav coj tub rog raws cov kis tsua ntawd tuaj li, vim tsis muaj ib kis tsua twg uas yuav haum tub rog txog txhiab leej tuaj kom tsoo tau lub nroog Vaj Hmoob. Yog li no, nyob rau sab toj roob tsua sab hnub poob ntawd thiaj yog ib sab uas yog lub vaj loog thaiv zoo kawg nkaus li koj hais los puag ta ntawd ntag. Nyob rau sab lub tiaj roob nqeeb no, tiag tiag lawm zoo rau cov pej xeem nyob rau lub nroog Vaj Hmoob no tuaj ua tshav nyuj tshav twm, tshav tshis tshav nees, nyuj twm nees txhiab txhiab tus los noj tsis tag. Tej zaub mas yeej muaj dav fo, tiam sis yog ib co toj roob nqeeb ua ib lub zoo xws ib lub. Yog hais tias leej twg tuaj txog tshiab tshiab xwb, xuas tsis tau txoj kev, mas yuav poob zoo nrhiav tsis tau dej haus. Ho yog hais tias tuaj coob leej, ces ho nti tsis tau ntawm txiv huab tais qhov muag, ua rau txiv huab tais yuav xub pom ua ntej lawm. Yog ib lub tiaj roob nqeeb uas zoo tu nyuj tu twm tu nees los siv rau cov pej xeem, tiam sis tub rog tuaj hla tsis dhau thiab. Yeeb ncuab tsis muaj tsab peev xwm yuav tuaj hla lub dawm tiaj nqeeb no li. Nyob rau yav qaum teb, nws tsis yog hais tias muaj dej tsaws tsag toj roob zoov zoo nkauj xwb, tiam sis nws yog ib lub toj roob uas laug siab heev los mus. Nyob rau puag pem lub vaj loog nkuaj twm pem, thiaj li yog ib qho chaw uas zoo nuam yaj saib lub nroog no tshaj plaws. Txiv huab tais thiaj li tau teeb tsa rau ua ib qho chaw nuam yaj saib xyuas. Txawm muaj yeeb ncuab tuaj deb tuaj ze los yuav pom tag nrho thiab yuav nqis los tiv thaiv tau lub nroog tau yeej thiab ncav lub sij hawm, thiab cov tub rog tshwj xeeb nyob rau qhov chaw nraim ntawd tsis muaj leej twg paub pom, thiaj li yuav ua rau lub nroog no nyob tau ruaj khov ruaj nreeg mus tag ib niaj ib txhiab ib chim ib txhiab ib txhis. Thaum no lub Lwj Xeeb thiaj li hais tias, yog ib lub zoo teb chaws tiag me kwv, koj yog ib tug neeg muaj lub ntsiab muag ntsia pom mus deb, koj ntsia ib muag xwb twb ntaus nqi tawm tag, txawv tsis deb li tus huab tais Vaj Hmoob puag thaum ub uas muaj lub zeem muag, lub zeem muag ntsia mus deb pom dav, thiaj li los txeeb tau thiab txeem tsim tau lub nroog rau ntawm qhov chaw no tiag. Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li luag luag thiab hais tias, Yuav muab kuv piv rau txiv huab tais Vaj Hmoob thaum ub, kuv yuav siab dhau lawm, kuv twb piv tsis tau nws li ib sab npab lauj. Tsuas yog ib tug nyuam Hmoob ruam ruam tsis paub qab hau, lam tau lam nquag lam tau lam seev xwb, koj ho muab kuv qhuas tshaj dhau lawm. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Txhua txhua yam no tsis yog muaj los puag thaum peb nyuam qhuav yug poob nthav. Nws nyob ntawm txoj kev kawm, leej twg kam kawm ntau ces paub ntau xwb. Kuv ntseeg hais tias ib hnub twg tom ntej no, koj lub laj lim tswv yim yuav txawv tsis deb li cov txiv huab tais Hmoob thaum ub. Ces Lis Koob Thaij thiaj li tsa zoj tes hawm zoj thiab hais tias, Tsis muaj tsab peev xwm yuav xav li ntawd li os, txawm li cas los ua koj tsaug tij laug. Ces hnub no nkawd ob leeg ua si ib hnub los zem xov npo, Lis Koob Thaij thiaj li tau noog rau Lwj Xeeb hais tias, Tij laug, kuv noog dab tsi koj txhob xav txog twg na. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Muaj dab tsi sim noog los seb mas. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Koj xav hais tias ntxhais Paj Nyiag puas yog ib tug poj niam uas zoo thiab? Thaum no Lwj Xeeb xav zoj, ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Vim li cas koj thiaj li noog li ntawd ko me kwv? Ua koj lo lus hais tias zoo no ne, yog koj ntaus nqi li cas thiab? Thaum no Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Ntxhais huab tais Paj Nyiag yog ib tug neeg uas muaj lub suab zoo, muaj lo lus mos lus muag, lub ntsej muag los zoo nkauj, lub cev los du dais, tiam sis tib neeg nyob ntsia pom sab nraud xwb tsis pom sab hauv. Koj yog tus nyob ze ntawm ntxhais huab tais ib sab los tau ntev, ua koj ntsia puas pom hais tias nws lub siab zoo los siab phem? Yog ib hnub twg muaj ib tug tub zoo nom zoo tswv tuaj qhov twg tuaj nqi tsev hais nws ua poj ua sev, ho puas yuav zoo coj mus cob cuab ua zoo ib tug niam tsev thiab? Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Au, koj ntaus nqi li ntawd ko los? Koj mas yog zoo ib tug thawj tub rog tiag tiag li. Tub huab tais Lis Koob Thaij muaj koj los ua nws ib tug thawj tub rog mas tsis yuam kev hlo li. Lwj Xeeb ntaus nqi txog Lis Tsu thiab hais li ntawd rau Lis Koob Thaij. Ces Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Kuv kuj tsis tau paub tsis tau pom coob leej ntau tus poj niam los dua thiab, tiam sis nyob li ntawm ntxhais huab tais Paj Nyiag lawm, tab txawm kuv yog nws ib tug thawj qhev xwb los nws yeej tsis tau hais ib lo lus siab kuv, thiab tsis tau hais tsis tau hnov dua nws hais ib lo lus siab ib tug txiv neej twg hlo li. Thaum lub sij hawm nws npau taws thiab chim tuaj, mas lub suab lo lus yeej hnyav zog thiab tsis thooj li thaum zoo zoo nkauj ntawd lawm tiag. Tiam sis lo lus ntsawv siab nws tsis tau muab thau coj los hais. Kuv xav hais tias peb ua tib neeg nyob ces tsis muaj leej twg yuav zoo tag txhua yam. Yog leej twg ho tau ntxhais huab tais mus ua poj sev lawm los kuj yog ib qho zoo thiab, hauv kuv txoj kev xav xwb. Qhov tseeb tiag lawm, kuv yog nws ib tug thawj qhev tsis tsim nyog thiab tsis muaj cai yuav los txiav txim hais tias nws zoo los tsis zoo qhov twg. Tiam sis wb ua kwv ua tij nyob koj noog txog lawm, kuv yuav qhia raws li kuv seem thiab kuv yuav qhia raws li qhov kuv xav tau xwb. Koj ua kwv ho mam khaws coj mus xav thiab. Hais li ntawd tsis yog hais tias koj nyiam ntxhais huab tais los? Lis Koob Thaij thiaj li luag luag thiab hais tias, Tsis yog li ntawd ko, kuv tsuas yog lam nug xwb. Yog hais tias zoo tiag ces kuv xav txhawb rau kuv tij laug xwb. Lwj Xeeb thiaj li hais tias, Koj twb hais tias koj tsis muaj tij laug no ne. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Thaum ub mas tsis muaj, nim no mas muaj lawm, twb yog tus tij laug zaum ntawm kuv hauv ntej no ne. Ces Lwj Xeeb thiaj li luag luag thiab hais tias, Koj yeej paub hais tias kuv tsis muaj tsab peev xwm thiab koj yeej paub hais tias kuv tsis muaj hnub uas yuav los phim rau ntxhais huab tais. Xav xwb kuv twb tsis muaj tsab peev xwm, npau suav xwb kuv twb tsis tau luag chwv. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Txhob xav li ntawd ko, yog hais tias muaj kuv tseem nyob ntawm no, tus hluas nkauj twg koj xav tau qhia rau kuv, kuv yuav coj kom tau nws los ua koj poj koj sev. Lwj Xeeb thiaj li luag luag thiab hais tias, Hais dab tsi li ntawd ko? Wb tseem yog ob tug nyuam hluas xwb, kuv yeej tsis tau xav txog qhov ntawm uas yuav poj niam hlo li. Nws tseem nyob deb heev. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Yog, kuv muab ntsia ntsia lawm, ntxhais huab tais thiab Nkauj Xyooj Mis nkawd hais txog kev zoo nkauj xwb ces yeej zoo xib xwm. Yog ntsia tus twg ntev ces zoo nkaus li tus ntawd zoo nkauj dua xwb. Yim ntsia ces yim ntxim nyiam. Koj hais puas yog tij laug Lwj Xeeb? Lwj Xeeb thiaj li luag luag thiab hais tias, Kuv tsis paub thiab. Lis Koob Thaij thiaj li ib nyuag npuaj xub pwg thiab hais tias, Xav xwb, xav xwb es koj twb tsis muaj tsab peev xwm lawm thiab. Txhua txhua yam nws tshwm sim los ntawm txoj kev xav. Thaum xav tau lawm mas hais tawm los, thaum hais tawm los lawm mas nqis tes ua, nws thiaj li yuav tshwm sim muaj tseeb. Es yog xav xwb koj twb tsis muaj tsab peev xwm xav lawm, yam koj ntshaw puas yuav yog koj tus tiag mas? Kuv hais rau koj hais tias txawm yog ntxhais huab tais thiab yog ntxhais qhev los tsis tseem ceeb, qhov tseem ceeb yog nws lub siab lub ntsws. Tij laug, yog koj nyiam tus twg ces cia li qhia los xwb. Kuv yeej paub hais tias Nkauj Xyo Mim thiab ntxhais huab tais nkawd ob tug no puav leej nyiam koj tag nrho. Lwj Xeeb thiaj li hais tias hais dab tsi li ntawd koj, nkawd nyiam koj xwb los sav. Lwj Xeeb thiab Lis Koob Thaij nkawd ob leeg luag luag, ib tug liam hais tias nyiam ib tug. Lwj Xeeb thiaj li hais tias koj thiab kuv zoo tib yam nkaus xwb, yog hais tias nyiam kuv ces yeej yog nyiam koj, tiam sis kuv xav mas yuav tsum yog nyiam koj lawm. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias nyiam kuv li cas es nkawd twb hu koj lub npe xwb ne. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li nres zog thiab hais tias, es koj lub npe tsis yog hu Lwj Xeeb no thiab los? Wb ob leeg twb hu tib yam nkaus xwb. Lis Koob Thaij thiaj li nres zog xav xav ces Lis Koob Thaij thiaj li luag luag thiab hais tias yog kawg, kav liam los mas, koj tsis qhia kuv los ib hnub twg kuv mam li noog seb nkawd nyiam leej twg tiag. Vim ib hnub twg nkawd yuav tsum paub qhov tseeb hais tias wb ob leeg tsis yog tib tug. Tiam sis hauv Lwj Xeeb lub siab nws yeej paub hais tias Nkauj Xyo Mim thiab ntxhais huab tais Paj Nyiag nkawd leej twg hlub thiab nyiam nws tshaj lawm. Txawm yog hais tias yuav muaj 10 tus Lwj Xeeb los tus neeg uas hlub thiab nyiam nws ntawd yeej tseem xaiv nws li qub. Ces thaum no Lis Koob Thaij thiab Lwj Xeeb nkawd pheej ua ke li ntawd. Muaj ib hnub Lwj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias, cas Lis Koob Thaij coj txawv ua luaj ne? Lis Koob Thaij coj ib yam li ib tug neeg uas muaj hwj chim meej mom siab heev li. Thaum Lis Koob Thaij hais rau Lwj Xeeb hais tias nws tos nrhw nws txiv xa ib tsab ntawv tuaj seb nws puas tau rov qab mus tsev. Tiam sis tiag tiag los ib tug tub rog txawm yog niam thiab txiv yuav xa ntaub xa ntawv tuaj los yeej tsuas yog tuaj txog pem nom pem tswv xwb. Yuav tsum yog hais tias yus tus huab tais ntawd nws tso cai los sis yog tias xa ntawv tuaj mas thiaj li. Cas Lis Koob Thaij ho seev hais tias niam thiab txiv tsis xa ntawv tuaj, xa xov tuaj tos nws rov qab mus tsev. Dua ntawd lawm los Lis Koob Thaij txoj kev xav tseem loj tshaj li Lwj Xeeb txoj thiab. Lis Koob Thaij muaj tsab peev xwm xav hais tias xav tau ntxhais huab tais los ua nws poj sev. Ho nyob li ntawm Lwj Xeeb ces txoj plaub hau xwb los twb tsis kab chwv. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias yog Lis Koob Thaij yog ib tug pej xeem dog dig los sis yog ib tug tub rog ib tug tub qhe li me nyuam xwb mas nws tsuas xav tau li cov tub qhe xwb. Vim li cas nws thiaj li xav loj thiab xav hais tias nws yuav yuav ntxhais huab tais no los sis yuav muaj tsab peev xwm txiav txim siab puag hauv nruab siab tuaj li ntawd, ces txhais tau hais tias Lis Koob Thaij yuav tsum tsis yog ib tug neeg dog dig lawm. Thaum no txawm li cas los nkawd yog ob tug phooj ywg zoo sib qhib siab plhuav dab tsi los tsis zais, dua ntawm qhov uas txiv huab tais thiab tus thawj coj yuav kom zais lawm. Ces nkawd ob leeg yeej tham lus tso siab plhuav xwb. Yog li no, thaum no Lwj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias nws yuav tsum noog kom tau qhov tseeb ntawm Lis Koob Thaij xwb. Ces Lwj Xeeb nyob rau hmo ntawd nws thiaj li nrhiav txoj hau kev tuaj mus rau tom Lis Koob Thaij chav los sis yog nws lub tsev uas nws so. Thaum Lwj Xeeb tuaj mus txog ua ciav vaj tse nyob ntsiag to xwb, tsis muaj leej twg nyob. Tub huab tais Lis Koob Thaij uas Lwj Xeeb nkag siab ntawd uas yog Lis Tsu ntawd los kuj tsis hnov tsis pom. Ho nyob li ntawm Lis Koob Thaij kiag los kuj tsis pom nyob qhov twg thiab. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li nkag mus rau hauv tsev, ua ciav sau tau ib daim ntawv tso rau ntawm rooj. Thaum no Lwj Xeeb thiaj li muab coj los nyeem, tsab ntawv ntawd sau hais tias, Tij laug Lwj Xeeb, thov txim uas kuv rov qab tsis tau qhia rau koj, vim yog tau txais lus txib los ntawm txiv huab tais Tom Vaj Loog kom cia li maj nroos rov qab, kuv thiaj li tau rov qab lawm. Mam ntsib koj nyob rau lub hlis tom ntej. Sau npe Lwj Xeeb. Thaum no Lwj Xeeb tau nyeem tsab ntawv no tag nrho, Lwj Xeeb thiaj li xav zoj hais tias yog muaj qab num dab tsi ua ciav yuav maj ceev ua luaj li. Tiam sis qhov tseeb tiag lawm ces twb yog Lwj Xeeb nws pog tau nruam siv tso lub ntiaj teb tseg, los sis yog Lwj Xeeb thiab Lis Koob Thaij nkawd pog ntag, uas yog niam huab tais Maum Nyaj Lwj, tau tag lub neej txoj sia, thiaj li ua rau Lis Koob Thaij maj nroos rov qab. Thaum no lub Lwj Xeeb txhawj xeeb twj ywm hauv nruab siab hais tias nyab tsam yog nws tus me kwv ho lam ntsib teeb meem dab tsi maj kub ceev heev, es Lwj Xeeb puas yuav pab tau los yog hais tias muaj dab tsi tiag. Kuj ua rau Lwj Xeeb txhawj xeeb kawg nkaus, nws ntxhov siab hnyo tau peb hnub peb hmo, nws yeej tsis tawm hauv lub tsev hlo li. Nyob rau lub sij hawm thaum uas Lis Koob Thaij nws rov qab mus lawm, thaum rov qab los txog, ces tab tom muab nws pog coj mus tshwm tshav. Thaum no nyob li ntawm Kav Tsawb thiab Ntxhais Huab Tais Ntshiab Si nkawd los kuj tuaj koom tib si. Tiam sis Kav Tsawb thiab Ntxhais Huab Tais nkawd uas yog tus ntxhais tus vauv, nkawd ho xub tuaj txog ua ntej uas Lis Koob Thaij yuav rov qab los txog thiab. Thaum Lis Koob Thaij rov qab los txog mas nws quaj thiab tu siab kawg nkaus, vim rau qhov hais tias thaum nws tseem yau lossis tseem nyob rau hauv lub paj loog no, nws pog yog tus hlub nws tshaj plaws. Thaum no tus ntxhais uas yog Ntxhais Huab Tais Ntshiab Si lossis hais tias Kav Tsawb, niam huab tais Kav Tsawb ntawd txawm ntsia ntsia rau saum daim qaum txiv txiag uas npog lub hleb ntawd, ua ciav pom ib re paj uas yog cov paj uas nws niam ib txwm seev rau nws tas li hais tias yog cov paj uas tsw qab thiab nws nyiam tshaj plaws. Txhua txhua zaus txiv huab tais Maum Nyaj Lwm mus ib qho chaw twg rov qab los, mas nws yeej de ib re paj ntawd coj los ua khoom plig rau nws tus me niam tsev uas nyob hauv lub tsev tos ntawd ces yog niam huab tais Maum Nyaj Lwm ntag. Thaum ntxhais huab tais ntsia pom re paj ntawd thiaj li ua rau nws rov qab nco txog nws niam thiab nws txiv nkawd thaum tseem muaj txoj sia nyob, ces thiaj li ua rau ntxhais huab tais nws quaj thiab tu siab kawg nkaus thiab. Tiam sis thaum no nws mam li xav zoj hais tias leej twg yog tus de re paj ntawd los tiag. Vim rau qhov hais tias re paj ntawd mas tsuas yog nws niam thiab nws thiaj li paub hais tias nws txiv nyiam de los rau nws xwb. Vim hais tias thaum lub sij hawm uas txiv huab tais Maum Nyaj Lwm tseem muaj zog ntsos nyob ua liaj ua teb, ua ib tug pej xeem dog dig nyob rau puag saum lub roob tsua uas yog cov Hmoob lees noj neeg ntawd, mas tub huab tais Zeej Yim nws yeej mus nws lawm, tsuas yog tshuav lawv peb niam txiv tub nyob xwb. Ces ntxhais huab tais thiaj li paub txog hais tias nws txiv thiaj nyiam de cov paj ntawd los rau nws niam xwb. Thaum no ua rau ntxhais huab tais txawm poob siab nthav. Tab sis ntawm qhov chaw tshwm tshav no, ces yog ntawm lub roob nyom dog dog uas yog lub roob nyom uas thaum ub nws tseem ua hluas nkauj nyob es nws niam niaj hnub tuaj zaum ntawm lub rooj tsob qab ntoo no tos seb puas pom nws txiv Maum Nyaj Lwm los qhov twg los. Thaum uas nws txiv tau tuag mus lawm, mas nws niam yeej niaj hnub tuaj nyob ntawm no tos, lossis niam huab tais Maum Nyaj Lwm yeej tuaj nyob ntawm qhov chaw tshwm tshav no tos, ua ntej yuav rais los ua qhov chaw tshwm tshav no. Ces nyob rau nram tej qab roob uas nplees zog rau nram hav mas cov paj no yeej tawg dawb pes vog. Nws yog ib co paj nroj dawb uas muaj nyob rau cov hav nram uas zoo zoo nkauj, muaj ib tug ntxhiab tsw tsw qab, kuj tsis tsw npaum li twg tiam sis tsw nplis nplis, thiab txawm muab lub paj de los ntev npaum twg lawm los tus ntxhiab ntawd yeej tseem nyob tsis dua. Ces ntxhais huab tais thiaj li xav hais tias tej zaum muaj neeg nyob ntawm ncig no ntsia pom hais tias cov paj ntawd zoo zoo nkauj es thiaj li muab de coj los tso rau saum lub qaum hleb xwb. Ua cas thaum Lis Koob Thaij los quaj quaj khoov nkoos rau hauv lub hleb ncav tes ncuv tuaj mus plhws nws pog ntawd, ua cas tseem muaj ib sab tes los plhws zog rau Lis Koob Thaij taub hau thiab hais tias, Me tub ntxawg, tsis txhob tu siab mog, txawm li cas los koj pog twb tsis nrog peb nyob lawm. Lis Koob Thaij thiaj li quaj quaj tsa zoj qhov muag los mus ntsia, nws xav hais tias ntshe yog nws txiv no, tiam sis ua ciav tsis yog. Yog ib tug txiv neej ntsia lub ntsej muag lawm thaj tsam hnub nyoog ib yam li ntawm nws txiv thiab ntag, thaj tsam li ntawm 30 tawm xyoo ntawd. Lis Koob Thaij tsis tau pom dua, tiam sis nws ntsia zoo yam li nws twb keev pom qhov twg los dua, zoo li ib tug neeg uas yuav paub tiam sis ntsia tsis paub hais tias yog leej twg li. Lis Koob Thaij thiaj li hais tias, Txiv ntxawm, koj yog leej twg? Tus txiv neej ntawd thiaj li hais rau Lis Koob Thaij hais tias, Kuv yog koj pog ib tug qub phooj ywg, tuaj kev deb tuaj xwb. Ces ua ciav txawm muaj ib tug txiv neej nyob kiag ntawm tus ntawd qub qab los tuav nkaus nws sab caj npab thiab hais tias, Tij laug, tau lawm os. Txawm rub zog tus txiv neej uas los plhws Lis Koob Thaij taub hau ntawd rau nram hav. Tab sis thaum no nws tig hlo rov qab los hais rau Lis Koob Thaij hais tias, Me tub, me tub ntxawg, koj twb loj lawm, ua twb zoo hlub koj niam thiab koj txiv nkawd nawb mog. Thaum no Lis Koob Thaij ruam tag, tus no yog leej twg ne? Cas ho yuav hais txawv ua luaj rau Lis Koob Thaij li? Tiam sis Lis Koob Thaij ntsia ntsia nws tsis paub ces nws thiaj li kav liam lawm. Ces thaum no nyob li ntawm ntxhais huab tais Ntshiab Si, nws ntsia ntsia tuaj mus rau ntawm nws tus tij laug uas yog Zeej Yim, zaum tib pob tua rawv ib teg xyab nyob rau nram lub qab hleb lossis nws niam ko taw nrad, quaj quaj khoov nkoos xwb. Thaum no ntxhais huab tais mam li tsa zoj qhov muag mus ntsia rau nram nws tus tij laug nraub qaum uas cia ib tug txiv neej sawv nyob rau sab nrad ntsia ntsoov tuaj mus rau hauv lub hleb. Ntxhais huab tais ntsia ntsia, thaum no nws tig hlo tuaj mus ntsia pom ntxhais huab tais ntshiab si, ces nws txawm ntsia ntsia rau ntxhais huab tais thiab nws thiaj li so zoj kua muag khoov nkoos rau nram hav lawm. Muaj ib tug hluas ntxhais huab tais ntsia zoj, tus ntawd mas tsis ntxim yog Hmoob, yog tsis yog Suav mas yuav tsum yog lwm haiv neeg. Ua ciav lawv liag tus txiv neej ntawd qab lawm thiab. Thaum no ces ntxhais huab tais thiaj li ua qhov muag hlaws hlo, Kab Tsawb thiaj li ntsia pom hais tias nws poj niam ntsia pom dab tsi txawv txawv. Ces thaum ntxhais huab tais ntshiab si sawv tsees, Kab Tsawb thiaj li tuav hlo nws sab tes thiab hais tias, Koj niam, koj yuav mus dab tsi? Ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Koj txiv, kuv pom kuv txiv Maum Nyaj Lwj. Kuv txiv Maum Nyaj Lwj rov qab los saib kuv niam. Nws tseem muaj txoj sia nyob. Es yog li txuas ntxiv lub sij hawm tom ntej no thov coj cov yaus tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg peb sawv daws los mus nrog kuv koom mloog txoj me dab neeg Maum Nyaj Lwj. Uas nyob li Maum Nyaj Lwj ntu ntawm no ces kuj yuav yog ntu 352 kiag lawm thiab. Thiab nyob li ntu ntawm no los kuj yuav yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li kuv ib tsoom phooj ywg. Es yog li no, cia rau kuv muab tham xws li nram qab no rau peb sawv daws tau mloog mus li ib nyuag pliag. Yog li thov caw sawv daws npaj siab los nrog kuv koom mloog tau. Ua tsaug ntau. Nyob rau hnub no lub ntuj pos huab zig, nyob rau puag nram ib lub roob nraud hauv muaj ib tsob ntoo nyob rau nram twm roob thiab ib lub tog zom nyob rau nrad. Nyob rau ob sab roob nplees lawm pom tej me paj nroj paj nyom tawg dawb pes vog zoo nkauj. Tiam sis nyob rau saum lub roob neeg coob coob ua vig ua vog, tej nyuj tej twm mas cab tuaj khi muaj xya yim tus, sib txuas zaws yuav coj los tua rau niam huab tais Maum Nyaj Lwj uas tau tso nruam sim tso lub ntiaj teb tseg. Tag nrho nws tej me tub me nyuam tej xeeb leej xeeb ntxwv sawv daws tuaj koom nws lub ntees, tsuas tshuav kiag ib tug tub uas tau ncaim mus tsis tau rov qab los, ntawd ces yog Lwj Xeeb xwb. Thaum no sawv daws tuaj koom ua vij voog los tsis muaj ib leej twg muaj lub suab luag, vim hnub no yog hnub uas tuaj tshwm tshav nyob rau nram lub nroog lub zeeg tiaj saum lub ncov roob no, uas yog lub zeeg tiaj uas niam huab tais Maum Nyaj Lwj niaj zaus tuaj zaum ntawm no zov tos seb puas pom txiv huab tais Maum Nyaj Lwj los qhov twg los thaum uas nws twb tuag mus lawm. Ces thaum no niam huab tais Maum Nyaj Lwj tus ntxhais thiaj li pom hais tias muaj ib rev paj nyob rau saum lub hleb, rev paj ntawd yog cov paj uas nws txiv nyiam de los rau nws niam tshaj plaws txhua txhua zaus thaum uas nws tawm rooj mus ib txoj kev deb los, thiaj li ua rau ntxhais huab tais tig xam pes lees rau ub rau no. Thaum nws tig mus ntsia ntsia rau ntawm nws tus tij laug nram qub qab, ua ciav ho pom ib tug txiv neej ntsia lub ntsej muag lawm thaj tsam ib yam li nws tus tij laug Zeej Yim xwb thiab. Hais txog ntawm lub hnub nyoog, nyob rau ntawm ib sab ntawm tus txiv neej ntawd, ua ciav tseem tshuav ib tug thiab. Tus no lub ntsej muag ntev ncuv, ho tsoos tsho khaub ncaws thiab tej plaub hau los pav txawv kiag li peb Hmoob. Tseem muaj ib lub koos mom lev ntse hau khuam rau nraum xwb qwb thiab, ua lwm tus cov tuaj ntawm no twb tsis muaj leej twg ntoo hlo li. Ces thaum tus txiv neej uas sawv ntawm nws tus tij laug Zeej Yim qub qab ntawd ntsia kiag tuaj mus pom rau ntxhais huab tais ntshiab si, ua rau nws ntsia ntsia rau ntxhais huab tais ces nws txawm khoov nyo ploj loog rau nram hav lawm. Thaum no ntxhais huab tais thiaj li sawv tsees, ces tus vauv uas yog Kav Tsawb thiaj li tuav nkaus nws sab tes thiab hais tias, Koj niam, koj yuav mus txoj twg? Thaum no ntxhais huab tais thiaj li hais rau nws tus me txiv hais tias, Kuv pom kuv txiv Maum Nyaj Lwj, nws los koom kuv niam lub ntees, kuv txiv tseem tsis tau tuag, nws rov qab los lawm. Thaum no Kav Tsawb thiaj li sawv tsees thiab tuav nkaus rau nws tus me poj niam ob sab xub pwg thiab hais rau nws hais tias, Koj niam, kuv ntseeg hais tias tej lus koj hais ntawm ko yeej muaj tseeb, tiam sis wb txiv Maum Nyaj Lwj nws twb tau tso peb sawv daws tseg lub ntej lawm. Tej zaum hnub no ntshe nws los tos niam, es nkawd mus ua ke xwb. Thaum no ces Ntshiab Si thiaj li tib xyeeb kiag Kav Tsawb ob sab tes fiav si rau ob sab thiab hais tias, koj tsis mloog tej kuv hais li, kuv hais tias kuv txiv tseem tsis tau tuag, nws rov qab los lawm. Hnub no kuv niam tso peb tseg lawm tiam sis kuv txiv tseem muaj txoj sia nyob, kuv yeej pom yeej yog nws tiag tiag. Kav Tsawb thiaj li hais tias, koj niam, yog muaj tseeb li koj hais, hnub no yog niam lub ntees. Tub rog sawv daws zov puv npog rau ob cag, tsis hais yuav yog puag tim tej ntav roob los sis yog rau ntawm tej ib cag ib ncig ze no, yog muaj neeg txawv nkag los lawv yuav tsum pom xwb. Ces thaum no Ntshiab Si thiaj li hais rau Kav Tsawb hais tias, kuv txiv nws twb tuag lawm, rov qab los twb tsis muaj leej twg paub. Es koj xav hais tias qhov uas yuav zais nws tus kheej nkag los rau hauv no yog ib qho nyuaj rau nws no los? Kav Tsawb, kuv yuav mus nrhiav kuv txiv. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias, yog li ntawd ces kuv nrog koj mus thiab. Thaum ntawd ces Kav Tsawb thiab Ntshiab Si nkawd ob leeg thiaj li sib faib nyias mus nrhiav nyias ib sab. Ces nyob rau tib lub sij hawm no Dheev Mas thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, xib fwb, wb yuav tsum rov qab tam sim no. Koj twb hais tias yog muaj neeg pom koj ces kom kuv cia li coj koj rov qab xwb, txawm yog koj yuav hais li cas los xij no ne. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, tsis ua li cas, ntawd yog kuv tus ntxhais xwb, nyob ib pliag ntxiv los yeej tau. Thaum no Dheev Mas thiaj li hais tias, tsis tau lawm, wb yuav tsum tau siv lub tswv yim ob uas wb npaj tseg. Thaum muaj neeg pom koj li no lawm tsis txhob lees paub ib tug neeg twg hais tias yus paub tus neeg ntawd hlo li nyob rau hauv cov neeg ntawm no. Yog leej twg hais ntau ces tawm tsam ntsuav zog lawm xwb ntag. Xib fwb, kuv yuav tsum tau siv lub tswv yim ob no lawm, thov koj txhob xav li cas na. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, lub tswv yim koj tsuas yog npaj tseg xwb, tam sim no muab rhuav tshem los yeej tau, wb nyob nyuag pliag ntxiv mam li mus. Dheev Mas thiaj li hais tias, xib fwb, koj txoj kev muaj sia nyob yog txoj kev zais hauv lub ntiaj teb no tsis pub ib tug neeg paub. Lub npe Maum Nyaj Lwj ces twb sawv ciaj ib pawg av lawm, tam sim no koj tsis yog tus neeg qub lawm xib fwb. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, txawm li ntawd los Tub Zeej Yim yeej tseem yog kuv roj kuv ntshav, kuv tus me ntxhais Ntshiab Si yeej tseem yog kuv tub kuv kiv kuv faib sia rau xwb. Kuv yuav tsum tau ntsib nkawd thiab nrog nkawd tham, vim yog yav tag dhau los kuv pheej tab ua lub siab tawv qhawv li no, kuv thiaj li tsis tau kuv tus me nkauj zoo ib lo lus, nws thiaj li tso kuv tseg ua ntej lawm. Dheev Mas thiaj li hais tias, tsis tau lawm xib fwb, wb cia li mus. Tam sim ntawd ua ciav ib tug tub rog cia li nthe nqho hais tias, neb na, ua dab tsi nram ne? Thaum Dheev Mas tig hlo mus lawv pom Dheev Mas xwb ces lawv thiaj li hais tias, Suav liab los sav? Ces tam sim ntawd ob tug tub rog ntawd thiaj li qw nrov nrov hais tias, Suav liab tuaj txog ntawm no lawm nawb, sawv daws cia li ceev faj, tam sim no muaj Suav liab nyiag nkag tuaj txog ntawm no. Thaum no cov tub rog sawv daws thiaj li ua vig ua voog. Kav Tsawb thiab Ntshiab Si nkawd hnov Dheev cov tub rog hais li ntawd, ces nkawd thiaj li paub kiag lawm hais tias yog lawm lauj. Nkawd ob leeg thiaj li dhia ceev tshaj plaws los txog ntua ntawd, cov tub rog twb khiav vig voog thiab rub hlo hneev zom pes zaws. Maum Nyaj Lwj thiab nws tus thwj tim uas yog Dheev Mas nkawd twb ploj lawm. Thaum no lauj, Ntshiab Si thiaj li nug hais tias, Suav liab mus qhov twg lawm? Cov tub rog thiaj li hais tias, Peb los txog no ces yeej tsis pom lawm, tsuas pom ob tug tub rog no sab ntsuav ntawm no lawm xwb. Kav Tsawb thiaj li txeem tsuag tsuag thiab rub hlo ib tug tub rog ntsiaj to coj los tuav ze ze thiab nug hais tias, Qhia kuv seb koj pom nkawd mus rau qhov twg lawm? Tus tub rog thiaj li taw tes rau puag nram qab roob lawm xwb. Thaum no Kav Tsawb thiaj li ntsia ntsia rau ntxhais huab tais ces thiaj li tso plhuav tus tub rog, nkawd ob leeg thiaj li dhia nrov vij vwg ntawd rau nrad nrog rau cov tub rog ib txhia twb dhia vij voog rau puag nram ub lawm thiab. Ces Kav Tsawb thiab Ntshiab Si nkawd caum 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 caum, no ib txhia tub rog hais tias nyob nram no, ib txhia hais tias khiav pem no lawm. Thaum no Kav Tsawb nkawd thiaj li rov qab sib faib, ces Kav Tsawb thiaj li mus rau yav sab nrad kwj ha, ho Ntshiab Si raws mus rau yav pem qaum roob. Thaum no lauj, Kav Tsawb raws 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 mus txog ntua rau nrad, Kav Tsawb saib zoj ua ciav tus neeg no yuav txawv ua luaj li. Kav Tsawb yeej tsis tau pom dua li thiab ntag, tiam sis ntsia lub ntsej muag lawm yeej thooj li Maum Nyaj Lwj tsis tsawv thiab, tsuas yog hais tias tsis muaj tej kab txoom kab ntsws ib yam li thaum nws pom Maum Nyaj Lwj ntawd xwb. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias, Koj yog leej twg? Koj tuaj ntawm no yog muab lub hom phiaj dab tsi? Thaum no Maum Nyaj Lwj ntsia ntsia rau Kav Tsawb ces nws txawm rub kiag daim ntaub coj los npog kiag qhov ncauj. Tab tom tig hlo yuav mus, Kav Tsawb thiaj li nam ntxig los tuav nkaus nws sab tes. Maum Nyaj Lwj thiaj li teb ntswj tuav nkaus Kav Tsawb sab tes, teb ntswj, teb ntaus nws lub nrig tuaj mus rau ntawm Kav Tsawb hauv siab, tab sis tam sim ntawd Kav Tsawb txais nkaus tau nrov nphooj tam sim ncho pa lug. Kav Tsawb thiaj li hais tias, Koj puas yog kuv yawm txiv Maum Nyaj Lwj? Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li teb rho nws lub taub hau tuaj mus nrau nrov nthooj rau Kav Tsawb zuav zog rau hauv av. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li tig hlo nraub qaum yuav khiav, Kav Tsawb thiaj li nkag kaw thiab ncav tes ncuv hais tias, Tos tso, kuv yog koj tus vauv. Yawm txiv, kuv yeej paub hais tias yog koj. Peb cov me nyuam sawv daws xav ntsib koj. Thaum no Maum Nyaj Lwj nres zog, Maum Nyaj Lwj xav xav nws rov qab mus kiag txuas ntxiv. Kav Tsawb thiaj li nqus zog nws lub nrig thiab hais tias, Nres ntawm koj, yog koj tsis nres tsis txhob tu siab rau kuv. Maum Nyaj Lwj nres zog tiam sis nws ho rov qab mus kiag ntxiv thiab. Kav Tsawb thiaj li teb ntaus tuaj mus, nws lub nrig cua nrov poog cov pa lug rau pem Maum Nyaj Lwj hauv ntej, ib tsob ntoo vau nrov qes los mus nrov tsuag thaiv nkaus rau Maum Nyaj Lwj hauv ntej. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li tig hlo los zam zis thiab hais tias, Kuv maj kuv kev, yog koj tsis zam kev rau kuv, kuv yuav tsis zam koj thiab. Kuv tsis paub tus neeg uas koj hais ntawm ko thiab tsis paub hais tias koj yog leej twg. Yog li tsis txhob los cuam tshuam kuv txoj hau kev. Thaum no Kav Tsawb thiaj li hais tias, Tsis tau, koj yuav tsum mus ntsib kom tau Ntshiab Si thiab Seej Yim nkawd tso, vim rau qhov hais tias nkawd ob leeg yog ob tug xav ntsib koj tshaj plaws. Maum Nyaj Lwj thiaj li nqus zog nws lub nrig teb nrig pem no tuaj mus, nrov vwg pem tuaj mus, Kav Tsawb thiaj li teb si nws lub xib teg coj los npuaj nrov phooj nrov poog rau nram Kav Tsawb nraub qaum, ncho pa lug mus nkaus foob pob tawg, ua nws tej pa pob zeb mas ncho auv niab. Kav Tsawb mam li plhws tsuj tsuag nplawm tsuj tsuag saib no twb tsis pom Maum Nyaj Lwj. Kav Tsawb thiaj li caum ceev ceev raws cov hav nplooj ntse ntawd nrov zig zuag ntawd rau puag pem lawm. Ho nyob li ntawm Ntshiab Si, thaum no nws raws zoj mus txog ntua rau pem toj, nws saib zoj ua ciav pom ntsis khaub co co, ces Ntshiab Si thiaj li nthe nqho hais tias, Koj yog leej twg? Koj puas yog kuv txiv Maum Nyaj Lwj? Cia li nres ntawm ko. Tiam sis ua ciav pom khaub laim pes txias rau tom ntej lawm xwb. Ntshiab Si thiaj li hais tias, Yog koj tsis nres, kuv yuav tsis zam koj na. Ntshiab Si thiaj li zuag zog ntawm nws duav teb cuam tuaj mus nrov fij fwj. Thaum no Rheev mam hnov lub suab ya nrov fij fwj nrad tuaj mus, Rheev mam nres zog teb nrov nrij nrawj rau ntawm tsob ntoo ntawm Rheev mam ib sab, Rheev mam saib zoj ua ciav yog peb rab chais. Peb rab chais tooj mas ntse ntsuav xwb ntag. Rheev mam rho hlo tau ib rab coj los saib, Rheev mam xav zoj hais tias yog nws tsis nres mas ntshe nws mag lawm lauj. Rheev mam thiaj li hais tias, Yog koj twb xav hais tias kuv yog koj txiv, cas koj tseem cuam cuab yeej tuaj rau kuv yam tsis zam thiab? Thaum no Ntshiab Si thiaj li hais tias, Kuv txiv twb tuag lawm, yog tuag dua ib zaug ntxiv los yeej tau kawg. Cia li qhia los seb koj yog leej twg. Rheev mam thiaj li nres zog thiab rub kiag nws lub kaus mom le nraum xwb qwb coj los ntoo kiag. Rheev mam thiaj li hais tias, Kuv tsis yog tus neeg uas koj nrhiav. Thaum no Ntshiab Si saib zoj ua ciav tus no yog tus hluas uas sawv ntawm nws txiv ib sab xwb, zoo nkaus li yog ib tug neeg Suav lossis yog tias lwm haiv neeg lawm. Ces Ntshiab Si thiaj li hais tias, Kuv txiv thiab koj yog sib txheeb li cas tiag? Vim li cas kuv txiv thiaj li nrog koj thiab koj thiaj li nrog kuv txiv? Thaum no Rheev mam thiaj li hais tias, Tus ntawd tsis yog koj txiv thiab kuv tsis paub hais tias koj tus ntawd koj yog leej twg. Yog li no koj cia li zam kev rau kuv, yog tsis li ntawd kuv yuav tsis zam rau koj. Ntshiab Si thiaj li hais tias, Kuv yuav tsum ntsib koj tau kuv txiv xwb xwb li. Rheev mam tsis pom qab yuav ua li cas ces thiaj li hais, thiaj li nrhiav ib lub tswv yim los daws hais tias, Wb tuaj ntawm no yog tau txais lus txib los ntawm txiv huab tais Suav liab xwb. Tiam sis thaum lub tswv yim pais quav li no lawm, leej twg tsis zam wb, wb yeej tsis zam thiab ntag. Ntshiab Si thiaj li hais tias, Zoo li ko kuv thiaj li yuav tsis tau txuag zog. Thaum no Ntshiab Si thiaj li thau hlo, daws hlo ntawm nws duav, mas ntawm Ntshiab Si duav yog ib txoj hlua kauv sib ntsws pes yees, muab coj los kauv rau ntawm Ntshiab Si duav xwb. Thaum Ntshiab Si daws hlo txoj siv ntawm nws duav, plam plhuav thiab fiav si los nyob rau hauv qab, rhais ib rab riam nyob rau hauv. Ces Ntshiab Si thiaj li fiav kiag nws txoj hlua nrov fwj fwj tam sim ntawd ntag. Thaum no Rheev mam thiaj li zam zis pem cov hav nplooj ntse xwb thiab. Ntshiab Si teb laig nws rab riam uas khi ntawm txoj hlua ntawd tuaj mus nrov fwj nrad no, hnov rab riam txiav cov kav nplooj ntse nrov nrhawj nrhawj nrad tuaj mus. Rheev mam teb tsuj kiag tau rab ko riam thiab ko hlua ntawd rau hauv nws ko taw. Ntshiab Si thiaj li tib chua rov qab nrov phooj, Rheev mam saib zoj ua ciav nws txoj hlua khau tu nrho tam sim. Thaum Ntshiab Si lauj kiag tau rab riam rov qab los, txoj hlua rab riam ya ntxiag pem los, Ntshiab Si kauv yees nrad no, txoj hlua khiab kauv kiag rau ntawm nws duav, fiav si nplawm tuaj mus, mas ua rau cov hav nplooj ntse ntawd tu zom pes zaws. Twb tsis yog rab riam xwb, txoj hlua ntawd nplawm tuaj mus xwb mas cov kav nplooj ntse twb tu tu yees xwb ntag. vim rau qhov hais tias nplawm nrawm kawg nkaus. Thaum no Theej mas thiaj li nkaum kiag rau ntawm ib tsob ntoo ntshiab si thiaj li tib nkaug nws rab riam nrad tuaj mus, teb ib nplai ntoo dhia nrov nphaj dhia theem npaum nkaus li rho tau txhib xwb ntag. Theej mas thiaj li dhia ntswj pes lees rau tom ntej. Thaum no Theej mas saib zoj tsis tau, nws thiaj li thau hlau zog tau ob rab riam ntev ntev ntawm nws nraub qaum los mus. Ob rab riam mas luaj nkaus ob nti zuag pliam xwb, ib rab mas ntev nkaus ib dos ntau. Thaum no Ntshiab Si thiaj li rov qab kiv pes lees, teb nplawm sab saud tuaj mus. Theej mas thiaj li muab kiag nws rab riam teb thaiv kiag tau Ntshiab Si rab riam ntawd nrov nrheeb dhia rhees rau tom ntej. Ntshiab Si rov qab lauj kiag fiav nrov fwj nyob rau hav zoov chaw ti li ntawm no. Mas yog cov tsis txawj fiav nplawm hlua riam li no, ib pliag mas rov qab los raug yus xwb. Tiam sis nyob li ntawm Ntshiab Si lawm, tsis hais hom cuab yeej twg los Ntshiab Si yeej swm tag nrho. Yuav yog nplawm hlua riam, siv ntaj tua hneev los Ntshiab Si yeej siv tau yam npliag liag tshaj li tej tub hluas tom tej lawm thiab. Tiam sis yam uas Ntshiab Si tsis txawj ntawd ces yog lub nrig lawj xeeb xwb. Ntshiab Si txiv tau lees lus rau Ntshiab Si hais tias ib hnub twg nws muaj hnub nyoog txwm 18 lub xyoo lawm, thaum ntawd nws txiv mam li qhia lub nrig lawj xeeb rau nws. Tiam sis Ntshiab Si nyuam qhuav muaj hnub nyoog 13 xyoo xwb, nws txiv twb tau nruam sim tso lub ntiaj teb tseg lawm, thiaj li ua rau Ntshiab Si nco ntsoov nws txiv thiab tseem chim siab rau nws txiv los txog tas no. Thaum Ntshiab Si paub hais tias nws txiv tseem muaj txoj sia nyob mas haj yam npau taws thiab chim hais tias ua ciav twb tseem muaj txoj sia nyob ho tsis rov qab los cuag tej pog lag tub se, thiab vim li cas thiaj li dag hais tias tuag lawm. Vim tej teeb meem no, Ntshiab Si tus nus uas yog Zeej Yim tsis tau qhia qhov tseeb rau Ntshiab Si hais tias yog vim txoj twg, vim xav tias Ntshiab Si yog ib tug poj niam xwb. Thaum no Theev Mam thiaj li hais tias, koj na cia li tsum tam sim no, yog tsis li ntawd kuv yuav tsis yoog tes rau koj lawm na. Ntshiab Si thiaj li hais tias, koj tus ntawm ko ntag, tus uas kuv yuav tsis yoog tes rau. Ces Ntshiab Si thiaj li tib nplawg nws txoj hlua nrov nphaj nram nraub qaum tuaj mus rov fwj ntawm Ntshiab Si ib sab ncaj ncaj tuaj mus, ceev npaum nkaus lub mos txwv. Thaum no Theev Mam thiaj li siv kiag nws ob rab chai ntawd teb txiav nrov tshuaj ua nws lub hau riam tu nrho, ho rab riam rhais nrheev nrov nreeg rau nram tsob ntoo nram qub qab ntawm Theev Mam ntawd. Thaum no Ntshiab Si thiaj li lauj hlo txoj hlua los saib ua ciav tshuav txoj hlua qhuav lawm xwb. Ces Ntshiab Si thiaj li thau hlo tau ib rab, yuav yog ntaj kuj tsis yog ntaj, yog chais kuj tsis yog chais, zoo yam li tus hmuv ua plaub nreej, tiam sis ho ncau peb ceg, ob ceg luv nyob rau ob sab ces ntev ib dos, ho tus ceg nyob rau nruab nrab uas ua plaub nreej ntawd ces ntev nkaus li ob dos. Ntshiab Si thiaj li ya ntxiag nram no tuaj mus, ib leeg ib sab tes tuav ib rab, ya ntxiag nram no tuaj mus teb nkaug Theev Mam cug nkaus nrov nrheeb tau kiag tam sim. Ntshiab Si laj kiag sab laug tuaj mus ntawm Theev Mam caj dab. Thaum no Theev Mam lwm pliaj ntus lub hau hmuv ntawd tuaj mus teb tsis tshiav ntawm Theev Mam qab caj pas xwb, tau kiag ib kab zoo li pom kos ntawd rau ntawm Theev Mam qab caj pas ntshav txiav txev, ua rau Theev Mam thaub ncho rau tom ntej. Theev Mam thiaj li muab kiag nws ob rab chais quav kiag tuaj rau sab hauv, lub hau chais tig kiag tuaj mus rau sab hauv ko taw. Ces thaum no Theev Mam thiaj li teb laj sab tom no tuaj mus. Ntshiab Si zam zog dhau plaws. Thaum no Ntshiab Si thiaj li tib nkaug sab hauv tuaj mus, Theev Mam thiaj li ntswj pes lees. Ntshiab Si tus hmuv ncau peb ceg ntawd thiaj li nkaug kiag tau Theev Mam lub tsho teb ntuag rhe nrov rhej tam sim ntawd, tiam sis mas nws yog lub tsho loj sab nraud xwb. Thaum no Theev Mam thiaj li rho kiag nws rab chais teb qiab kiag tau rau ntawm Ntshiab Si caj dab teg, ces Theev Mam thiaj li tib ntswj, tab sis mas nws kuj tsis muab rab chais hlais Ntshiab Si sab tes thiab. Nws teb ntswj ua nws Ntshiab Si sab tes ntswj kiag nrhab ris ua rau Ntshiab Si rab hmuv peb ceg ntawd poob nthav nrov nrhawb rau hauv av. Theev Mam thiaj li tib ncaws nrov phooj rau ntawm Ntshiab Si plab ua rau Ntshiab Si txiaj loo, ces Theev Mam thiaj li muab nws rab chais ntsaws kiag rau nraum duav, zuag zog tau Ntshiab Si rab hmuv peb ceg ntawd. Thaum no Theev Mam ib sab tes tuav Ntshiab Si rab hmuv peb ceg, ho ib sab tes tuav nws rab chais. Theev Mam thiaj li tib nkaug pem no tuaj mus, Ntshiab Si muab nws rab hmuv peb ceg tuaj mus txheem kiag tau rab hmuv peb ceg uas Theev Mam nkaug tuaj ntawd thiab nrov rheeb ua nws rhais nrheev npaum nkaus ob tug kub nyuj uas sib daig lawm. Theev Mam thiaj li tib nkaug rab chais hauv ntsis tav tuaj mus, thaum no Ntshiab Si tuav nkaus tau. Ces Ntshiab Si thiaj li tib ntswj Theev Mam lub caj dab teg. Thaum no dheev mas rab chais thiaj li poob nthav, tsiab si lub ntsis ntiv taw thiaj los cuag nkaus tau rab chais tav toj zas rau saum Ntshiab Si sab qaum taw. Ntshiab Si thiaj li tib dig rab chais ya siab tuaj nkaus txij nkaus li hauv siab. Thaum no Ntshiab Si tso plhuav dheev mas sab tes thiab los mus zuag zog tau rab chais ntawd tib nkaug nrov nplhum tuaj mus rau ntawm dheev mas xub pwg, thiab laub zog dheev mas thaub qab ncho ob peb ruam nrov zig zawg swb zog deb nkaus li peb dag rau tom ntej. Thaum no Ntshiab Si thiaj li tib ntswg rab chais ua rau ntshav txiaj txev, dheev mas ntsaj qaws ib suab, dheev mas thiaj li teb tuam nrov nphooj rau ntawm Ntshiab Si ua rau Ntshiab Si txiaj loo tuaj mus ntsaws nrov toog rau tim ib tsob ntoo, uas nws tsob ntoo mas co nto nplooj zeeg tshawv. Dheev mas thiaj li lauj zog tau rab chais, thaum no Ntshiab Si ya ntxiag tod tuaj mus nkaug, Dheev mas thiaj li teb nyom kiag tau Ntshiab Si rab hmuv peb ceg ntawd ntxeev lawm. Ces Dheev mas thiaj li tab tom tib nkaug rab chais ntawd tuaj mus rau ntawm Ntshiab Si xub pwg dua seb Ntshiab Si yuav mob npaum li cas. Tiam sis thaum Dheev mas tib nkaug tuaj mus nrov ntsiaj ua ciav ho nkaug tsis to. Ces Dheev mas tab tom lauj zog tab tom yuav nkaug tuaj mus ntxiv, Ntshiab Si thiaj li teb ncaws hauv no tuaj mus nrov nphooj rau ntawm Dheev mas qab pob tsaig ua rau Dheev mas thaub ncho rau tom ntej. Nyob rau tib lub sij hawm no, Kav Tsawb thiab Maum Nyaj Lwj nkawd ob leeg mas sib caum sib raws, khiav hla tej hav kaus suab hauv plawv zoov nrov zig zuag rau tom ub tom no xwb. Thaum no Kav Tsawb khiav ceev ceev tuaj mos ntiag tau Maum Nyaj Lwj nrov kloog rau hauv ib co hav suab. Kav Tsawb npav ntes kom tau Maum Nyaj Lwj xwb, tiam sis Maum Nyaj Lwj npav peem kom dim xwb thiab. Nkawd ob leeg nrov tsis tsuab rib ruaj ntawd rau ib plas ntxhab ntxhab, nrov zig zuag ti nkaus rau puag nram lub kis zeb nrov poog rau nram no. Kav Tsawb tuav kiag tau Maum Nyaj Lwj sab caj dab teg ntswj kiag quav kiag rau nraum nraub qaum. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li ntswj kiag nws sab tes tuaj mus rau saum taub hau rov kiag los mus. Tab sis thaum no mas nkawd ob leeg tseem pw rau hauv av xwb. Ces thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li ncab hlo nws lub cev ntev ncuv rau tom ib cag. Maum Nyaj Lwj thiab Kav Tsawb nkawd ob sab tes sib tuav ho pw, ob leeg ncab nqa sib rub. Maum Nyaj Lwj thiaj li ntswj lees npaum nkaus li nab kub hnyiab tau ob peb ntxees rau tom ntej los Kav Tsawb yeej ntswj lees caum xwb thiab ntag. Maum Nyaj Lwj thiaj li sawv tsees los zaum tib tuam tuaj mus nrov nphooj rau ntawm Kav Tsawb hauv siab ua rau Kav Tsawb txiaj loo nrov zawg rau tom ntej. Maum Nyaj Lwj sawv tsees tab sis tam sim ntawd Kav Tsawb lauj kiag tau ib cag qhaus, ib tug qhaus ntev ntev teb nplawg tuaj mus khiab nkaus rau ntawm Maum Nyaj Lwj caj dab taws, ua rau Maum Nyaj Lwj ntog nrov poog. Thaum no Maum Nyaj Lwj tig hlo los saib ua ciav yog cag niag qhaus xwb. Nws thiaj li sawv tsees thiab tuam nrov plig poog plam plhuav, tab tom yuav khiav. Maum Nyaj Lwj tab tom yuav rhais ruam xwb, Kav Tsawb twb dhia kiag tom no los khawm nkaus tau Maum Nyaj Lwj sab ceg thiab, ua rau Maum Nyaj Lwj rov qab ntog nrov poog. Maum Nyaj Lwj xav zoj ntes li cas los tsis dim, zaum no yuav tsum tau siv dag siv zog. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li ntsiab ntho rau ntawm Kav Tsawb ntsej tsho, tsa hlo Kav Tsawb sawv tsees thiab teb nrig tom no tuaj mus. Thaum no nrov phooj rau ntawm Kav Tsawb hauv siab, Kav Tsawb tab tom tig cev kom zam kom dhau, tiam sis mas zam tsis dhau ua nws nplees plaws, lub tsho ntuag kiag ib kab nrov rhej. Maum Nyaj Lwj thiaj li teb laj nws sab kav ceg hauv no thaum uas nkawd tseem zaum hauv av xwb tuaj mus rau ntawm Kav Tsawb qe ntsej, tiam sis Kav Tsawb qaij hlo rau ib sab dhau plaws. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li quav kiag nws sab ko taw rov qab los teb ncaws ncaj ncaj rau ntsej muag, Kav Tsawb plees pliaj ntus dhau plaws xwb thiab ntag. Kav Tsawb tuav nkaus rau Maum Nyaj Lwj sab qab plab hlaub teb ntiav kiag rau saud ua rau Maum Nyaj Lwj rov kiag lub rov qab txawb ntua rau tom ntej sawv tsees. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li tso sa ntws tod los ncaws Kav Tsawb hauv no, tiam sis Kav Tsawb teb ntiav nws ob sab tes ua rau nws lub cev ya plho siab txij nkaus li hauv siab ntawd, tav toj zam, txawb ntua rau tom ntej deb zog. Maum Nyaj Lwj nam ntxiag tod ncaj qha los teb nrig Kav Tsawb thaiv los nrov nphooj tam sim. Kav Tsawb tib nrig tuaj mus rau ntawm Maum Nyaj Lwj hauv siab, tiam sis Maum Nyaj Lwj tuav nkaus tau nrov nphooj rau ntawm nws xib teg thiab ntag. Kav Tsawb thiaj li hais tias sim saib seb cov thawj coj loj thaum ub yuav muaj zog npaum li cas. Thaum no ua rau Maum Nyaj Lwj npau taws vog lawm ntag, yus niag vauv cas tseem muaj tsab peev xwm hais li no rau yus thiab ne. Tiam sis Maum Nyaj Lwj los nws yeej tsuas nrog nws tsis lees hais tias nws yog Maum Nyaj Lwj thiab. Maum Nyaj Lwj thiaj li nrhab hlo Kav Tsawb sab tes rau ob sab, ces rho nws taub hau teb nrau tuaj mus, tiam sis thaum no Kav Tsawb nrau hauv tuaj thiab nrov nthoob ua nws ob leeg thaub qab ncho nyem xuas nyem taub hau, tsa hlo ntsej muag los sib sib ntsia. Thaum no Kav Tsawb khiav tod tuaj, Maum Nyaj Lwj khiav tas toj zas rau tim ib tsob ntoo, Kav Tsawb thiaj li khiav tas toj zas caum thiab ntag. Mus txog ntua rau tim tsob ntoo, Maum Nyaj Lwj tib tuam tiv ncaws tuaj mus nrov phooj ua nws Kav Tsawb thaub qab ncho nrov zij zuag rau tom cov hav qhaus. Thaum no ob tug tub rog khiav tuaj txog ntua ntawd thiab hais tias, Txiv huab tais, koj puas ua li cas? Nkawd hais rau Kav Tsawb. Tab sis tam sim ntawd Maum Nyaj Lwj thiab Kav Tsawb nkawd ob leeg thooj txhij tsa hlo tes los thaiv thiab hais tias, Tsis txhob rawm maj tuaj lub sij hawm no. Ob leeg hais tib lo lus li ntawd, ua rau ob tug tub rog sib sib ntsia ruam tag. Yog ua ciav ob leeg ho hais li ntawd, ua ciav tam sim ntawd Kav Tsawb thiaj li hais tias, Pov rab ntaj los ntawm no seb. Ces ib tug thiaj li cuam kiag nws rab ntaj rau Kav Tsawb. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Muab koj rab ntaj los ntawm no. Thaum no ua ciav tus ntawd cia li cuam kiag rau Maum Nyaj Lwj thiab. Ces ib tug tub rog thiaj li hais tias, Koj cuam rau yeeb ncuab dab tsi? Nws thiaj li hais ua tib tug ub av ruam tag hais tias, Es nkawd twb hais tib yam nkaus xwb ne. Thaum no Kav Tsawb thiaj li nam ntxiag los teb ntag tuaj mus, Maum Nyaj Lwj thiaj li thaiv kiag nplees plaws nrov ntheeb rau ib sab thiab nyom kiag Kav Tsawb rab ntaj fiav si hauv ko taw tuaj mus, fiav si ua rau Kav Tsawb tig hlo rau ib sab. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li tib laj tom no tuaj mus, Kav Tsawb thiaj li muab kiag nws rab ntaj cev hlo fiav si rau nraum nraub qaum coj los cug thaiv nrov nrheeb tas sim. Nws ntswj lawm nyom kiag thiab txiav tuaj mus los Maum Nyaj Lwj zam zog xwb thiab ntag. Thaum no nkawd ob leeg sib thav ntaj nrov nrib nrib nrheeb nrheeb, ua ciav thaum Kav Tsawb nkaug teb nkaug tuaj mus, nws rab ntaj tuaj mus teg teem nkaus rau ntawm Maum Nyaj Lwj hauv siab. Ua ciav Kav Tsawb mas ceeb plhaw hais tias, No yog kuv yawm txiv los sav. Nws mas cheem zog tab sis thaum ntawd rab ntaj twb twb nkaus rau ntawm Maum Nyaj Lwj hauv siab lawm. Rab ntaj twb hnov kiag lawm, tiam sis mas ua ciav hnov tau lub tsho ntuag kiag, tiam sis qhov nqaij tsis ua li cas. Maum Nyaj Lwj thiaj li teb ntag hauv no tus tib teb Kav Tsawb rab ntaj nplees plaws ntawm Maum Nyaj Lwj hauv siab, tsho ntuag nrov rhib rhej, tiam sis mas ces nqaij ces yeej tseem nruj qees li qub xwb, yeej tsis to ib kab ib qho li ntag. Thaum no ces twb yog thaum uas Maum Nyaj Lwj twb los nqa tau nws tus tooj dub lawm. Vim rau qhov Maum Nyaj Lwj tus tooj dub mas nws muab faus tseg rau puag tim Zeej Yim tus txoov mlom qub, uas tam sim no yog lub tsev teev hawm ntuj. Tsuas yog Maum Nyaj Lwj tib leeg xwb thiaj li paub hais tias nyob rau qhov twg, ces Maum Nyaj Lwj thiaj li rov qab los nqa tau thiab muab zais rau hauv nws lub cev lawm. Thaum Kav Tsawb nkaug tuaj mus thiaj li ua rau tej nqaij ntawd tsis to. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li npau taws vog lawm thiab ntag. Nws thiaj li siv tag nrho nws lub zog teb txiav nws rab ntaj tuaj mus, Kav Tsawb cug loo tiam sis nrov theeb ua nws Kav Tsawb fiav si. Kav Tsawb xav zoj hais tias, Ua, kuv lub zog nyob tsis tau lauj, yog kuv tsis siv tag nrho zog ntshe yuav cug tsis tau yawm txiv. Thaum no Kav Tsawb thiaj li fiav si nws sab kav ceg rau nram qub qab thiab cuab zog zog. Maum Nyaj Lwj thiaj li fiav si nws rab ntaj rau nram qub qab thiab teb laj tuaj mus. Thaum no nkawd ob leeg ob rab ntaj thooj txhij thooj tib teb ua nws ob rab ntaj dhia rhees dhau plaws rau sab tod. Kav Tsawb rab los dhau plaws rau sab tom no. Nkawd mam li muab ob rab ntaj coj los saib ua ciav ob rab ntaj tu nrho ob ya. Ob lub hau ntaj ces dhia dawb lias ntswj nrov feeb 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 nrov kheeb kheeb rau tom ntej. Thaum no Kav Tsawb thiaj li tig hlo saib nws rab ntaj ua ciav tu nrho lawm. Maum Nyaj Lwj saib zoj rau nws rab los tu nrho lawm thiab. Nkawd ob leeg thiaj li muab ob rab ntaj ua ntiag tseg nrov kheeb kheeb. Ces nkawd ob leeg thiaj li dhia los mus sib tuam. Kav Tsawb sab taw xis tuam teb rau ntawm Maum Nyaj Lwj hauv siab, ho Maum Nyaj Lwj sab taw xis los tuam teb rau ntawm Kav Tsawb hauv siab thiab ua rau ob leeg fiav si nrov poog da da hauv av. Thaum no zoo nkaus li chim zuj zus, npau taws zuj zus, ho siv zog lawm zuj zus xwb ntag. Kav Tsawb thiaj li nqus zaws nws ob sab tes txauv kiag los ua ke. Thaum no Kav Tsawb txheev zog ib txoj khawv koob cia lawm ntag. Maum Nyaj Lwj los tib yam nkaus, nqus zaws nws ob sab tes tom no thiab ntag, teb ntsawj tuaj mus. Kav Tsawb los teb ntsawj tuaj mus nrov vwj poog ua nws ncho pa lug mus nkaus foob pob tawg. Thaum no Maum Nyaj Lwj mas xav zoj tau hais tias tsis tas yuav txij tog txij peg kom kawg paus kawg ntsis, nws lub hom phiaj yog khiav kom dhau ntawm no xwb. Ces thaum no cov pa twb ncho ua niab tsis tau dua, Kav Tsawb nam ntxiag nrov voog tod los tshwm plaws rau ntawm no ua rau cov pa ncho ua niab ntawd mas kauv yees ntawm Kav Tsawb nraub qaum xwb. Ua ciav Kav Tsawb mas xam kiag chaw du lug tsis pom Maum Nyaj Lwj nyob qhov twg lawm. Kav Tsawb saib zoj ua ciav hav qhau cog qig txoog rau puag pem ub lawm xwb. Thaum no nkawd sib caum los mus, Maum Nyaj Lwj mas txais ntoo ib nrab ib nrab puag saum tej nta ntoo nrov vig vwg, ho hauv qab ces qhov zeb qhov tsua dhos dwb daws. Kav Tsawb los thaum no mas keej kawg nkaus li lawm thiab ntag, dhia ib ruam ib tug ntoo ib ruam ib tug ntoo tuaj mus lawm xwb thiab. Thaum no lub chim siab lawm, Kav Tsawb xav zog hais tias yeej tsis lam yog kuv yawm txiv li ntag, yog yog mas yeej tsis lam siv zog mus no. Ib qho ntxiv los Kav Tsawb yawm txiv los yeej tuag lawm. Txiv huab tais Mom Nyiaj Lwj mas thaum yuav tuag yeej laus heev lawm. Tus no mas hluas npaum li no, tseem hluas tshaj Zeej Yim lawm thiab. Ntshe tsuas yog hais tias lub ntsej lub muag sib thooj xwb lauj. Tiam sis Kav Tsawb yeej tsis tau ntsib ib tug twg txuj yuav siab npaum li no thiab ntag. Tej lub nrig tej lub ncaws taws uas Kav Tsawb twb tsis tau ncaws twb tsis tau ntaus dua los Kav Tsawb twb pom Mom Nyiaj Lwj ncaws los no lawm. Thaum no Kav Tsawb tsuas ntseeg siab tau hais tias tus no mas 100% tsis yog Suav liab tsis yog lwm haiv neeg tiam sis yog Hmoob lawm ntag. Vim rau qhov hais tias tej nrig tej txuj ci tes taw uas nws ntaus los ntawd tsuas yog Hmoob thiaj txawj xwb. Ces thaum no nyob li ntawd Theev Mam thiab Ntsiab Si nkawd ob leeg mas tseem tab tom sib rho siav tas zog xwb. Thaum Theev Mam mag ntaus thiab mag nkaug ua nws sab ntsuav lawm thiaj li ua rau Theev Mam chim, Theev Mam thiaj li teb nrig tuaj mus nrov phooj rau ntawm Ntshiab Si, tsis muaj ua rau Ntshiab Si plim kiag. Thaum no Ntshiab Si thiaj li tib nkaug tuaj mus nrov tshuaj rau ntawm Theev Mam sab caj npab thiab ua rau Theev Mam mag nkaug ob teg no ces Theev Mam chim siab kawg nkaus. Theev Mam thiaj li qia nkaus tau Ntshiab Si xwb qwb xav zoj hais tias txawm yog xib fwb tus ntxhais los tsis txuag li lawm ntag. Theev Mam thiaj li teb tswm tuaj mus rau ntawm Ntshiab Si kaum siab no, tiam sis Ntshiab Si tsa hlo nws ob sab tes muab hlo nws ob sab caj npab coj los cug kiag tau Theev Mam lub pob hau caug nrov phooj ua rau nws duav nqa hlo tam sim ntawd. Ces Ntshiab Si thiaj li ntaus hauv plab no tuaj mus. Tiam sis mas Theev Mam ntswj lees rau nraum Ntshiab Si nrab qaum thiab nyom kiag Ntshiab Si caj dab ev kiag rau nraum nrab qaum lawm ntag. Theev Mam thiaj li muab Ntshiab Si fiav ntsaws nrov poog rau hauv av no ua rau Ntshiab Si ntsa kiag ib suab nrov ees ua nws dov dov rau tom ntej xwb. Theev Mam rov qab ntsiab hlo tau Ntshiab Si sab tes rub hlo, tiam sis Ntshiab Si teb sawv tsees thiab tig hlo ko taw ua ntej tuam tuaj mus nrov phooj rau ntawm Theev Mam ko taw ua rau Theev Mam ntog nrov poog. Ntshiab Si zuag zog tau rab chais, Theev Mam los zuag zog tau Ntshiab Si rab hmuv peb ceg ntawd thiab. Ntshiab Si tib nkaug tuaj mus, Theev Mam muab kiag rab hmuv peb ceg ntawd coj los cug, zoo qhov hais tias tsis ncaj rau Ntshiab Si sab tes, tiam sis los mus txheem kiag tau Ntshiab Si sab caj dab teg ntawd. Thaum no lub rab chais yuav nkaug Theev Mam tiag tiag, Theev Mam thiaj li muab tib nyom ua nws Ntshiab Si rab chais poob hlo hauv av, ces Theev Mam ntxeev hlo caij kiag tuaj sab saud zaum kiag rau ntawm Ntshiab Si plab thiab tsa hlo nws rab hmuv peb ceg ntawd tab tom yuav luag nkaug tuaj mus. Thaum no ua ciav nrov phooj rau ntawm Theev Mam sab xib teg, ua nws Theev Mam rab chais rab hmuv peb ceg ntawd dhia hlo nrov nrheeb rau tom ntej. Theev Mam mam li tig hlo los saib ua ciav tus ntawd ces yog nws tus xib fwb Maum Nyaj Lwj xwb ntag. Theev Mam thiaj li hais tias, Xib fwb. Xib fwb mas saib kiag rau Theev Mam sab caj npab thiab sab xub pwg cas ntshav liab pes vog xwb, ho Ntshiab Si mas tsuas yog hais tias qhov muag doog dub nciab rau Theev Mam lub nrig xwb. Ob tug no mas yeej peem kawg nkaus li thiab ntag, nyias tshuav nyias txoj sia lawm xwb thiab. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Sawv los wb mus. Rub hlo Theev Mam sab tes. Ces thaum no Ntshiab Si thiaj li hais tias, Kuv txiv, kuv yeej paub hais tias koj yog kuv txiv, cas koj yuav zais koj tus kheej yuav tsis kam nrog kuv hais ib lo lus, kuv yog koj tus ntxhais na. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li nres zog deb nkaus peb dag rau ntawm ntej, ho Kav Tsawb thiaj li los nres zog nrov zawg rau nram hav. Maum Nyaj Lwj yeej tsis tig lub cev los li ntag, tig hlo ib sab ntsej muag los ntsia ntsia xwb ces Maum Nyaj Lwj rov qab mus kiag txuas ntxiv lawm. Thaum no Kav Tsawb thiaj li khiav tso sab ntws nrad los txog ntua swb zog nrov zawg thiab hais tias, Koj niam yog ua li cas? Kav Tsawb thiaj li zaum ntua thiab tsa hlo tau Ntshiab Si sawv tsees los. Thaum no Ntshiab Si thiaj li hais tias, Kuv txiv, qhia kuv seb yog vim li cas. Tiam sis Maum Nyaj Lwj yeej mus tsis nres li. Thaum no Ntshiab Si thiaj li qw nrov nrov hais tias, Kuv niam hais tias ib hnub twg koj yuav rov qab los, koj yuav rov los thiab yuav los qhia qhov tseeb rau peb cov me nyuam. Kuv txiv, txawm kuv yuav laus nkoos los kuv yeej tseem nyob tos koj. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li nres zog, tiam sis Theev Mam tuav nkaus rau Maum Nyaj Lwj sab caj npab thiab hais tias, Xib fwb, koj tseem tshuav lwm lub hwj tsam lwm lub caij nyoog. Tam sim no nws tseem sai dhau lawm, Suav liab twb tsis tau hnov qab koj lub npe. Yog koj tig mus nrog koj tus ntxhais tham ces tab tom mus tsim kev kub ntxhov rau nws xwb. Suav liab yeej yuav tsis tso tseg koj txog ntua rau thaum uas nrhiav tau koj. Nco qab ntsoov hais tias koj tsis yog Maum Nyaj Lwj lawm. Yus li koj tus ntxhais hais, txawm nws laus nkoos los nws twb tseem nyob tos koj. Ib hnub twg mas rov qab los ntsib nws, thaum uas luag twb tsis nco qab txog koj lub npe lawm. Thaum no ces ntxhais huab tais ntsia ntsia seb nws txiv nres li ntawd es puas yuav tig los hais ib lo lus rau nws li cas, los ua ciav Maum Nyaj Lwj tsis tig los li lawm thiab. Ces Maum Nyaj Lwj cia li muab nuj nuag ntawm cov hav qhaus nrov zig zuag mus lawm nrog rau nws tus thwj tim. Thaum no Ntshiab Si thiaj li zaum ntua quaj quaj, ces Kav Tsawb thiaj li hais tias, Koj niam, tsis txhob quaj lawm. Li cas los txiv twb mus lawm ces nws yeej tsis rov qab los lawm. Tus no ntshe yeej tsis yog wb txiv. Ces Ntshiab Si thiaj li hais tias, Zaum no ces kuv ua ib siab lawm os, tej zaum nws yeej tsis yog kuv txiv tiag. Tej zaum ntshe nws twb yeej tsis nco qab kuv lawm. Kuv yeej pom kuv txiv lub zeem muag nyob rau hauv, tiam sis mas nws ntsia tsis pom kuv lawm, ces kav liam. Tib pliag zoj xwb cov tub rog thiaj li vij voog tuaj txog ntua nrog rau txiv huab tais Zeej Yim. Ces txiv huab tais thiaj li hais tias, Muaj dab tsi yam yig thiab? Ntshiab Si, yog muaj dab tsi tiag? Thaum no Kav Tsawb tsis xav hais txog tej teeb meem ntawd ces Kav Tsawb thiaj li hais tias, Dab laug, muaj neeg phem nkag los tiam sis Ntshiab Si wb raws tsis tau xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsis muaj dab tsi, kav liam, peb rov qab. No twb tsis yog ib lub tswv yim dab tsi uas peb yuav tsis pub rau leej twg paub, tiam sis tsuas yog ib lub ntees tuag xwb, kav liam. Thaum no Ntshiab Si thiaj li hais tias, Tij laug, tos kuv hais koj tso, txhob rau maj. Zeej Yim thiaj li tig hlo rov qab los thiab hais tias, Muaj dab tsi? Ntshiab Si thiaj li hais tias, Txhua txhua yam no koj yeej paub qhov tseeb puas yog? Zeej Yim thiaj li hais tias, Koj hais txog dab tsi? Kuv tsis to taub. Ntshiab Si thiaj li hais tias, Kuv hais txog kuv txiv, kuv txiv Maum Nyaj Lwj na. Thaum no lauj, Zeej Yim yog tus muab hauv tshuaj kua muag tsuas hliv tag nrho rau hauv lub hleb, mas hauv tshuaj kua muag tsuas ntawd tsuas ib qho me me xwb twb ua rau tus neeg uas tag sim neej lawm rov qab muaj txoj sia sawv los. Tiam sis Zeej Yim muab hliv tag nrho rau hauv nws txiv lub hleb lawm, thiaj li ua rau nws txiv tsis txawj laus, tsis txawj tuag li. Tsis tas li ntawd los tseem rov qab hluas tuaj lawm xwb thiab. Tiam sis tej no Zeej Yim yeej npog tuaj nthi raws li nws txiv tej lus txib uas nws txiv tau hais rau nws hais tias tsis txhob qhia rau leej twg paub. Ces Zeej Yim thiaj li hais rau Ntshiab Si hais tias, Me muam, qhov tseeb ua tsis tau qhov cuav, qhov cuav ua tsis tau qhov tseeb. Ib hnub twg txawm kuv yuav tsis qhia qhov tseeb rau koj los txog hnub ntawd koj yeej yuav paub nawb mog. Tiam sis txhua txhua yam no yog kuv txiv ua txhawm rau peb sawv daws xwb, es thov koj tsis txhob tu siab rau kuv txiv nawb mog. Zeej Yim hais li ntawd thiab nws tig hlo nraub qaum rov qab lawm. Thaum no thiaj li ua rau Ntshiab Si nws quaj thiab tu siab heev. Qhov uas nws txiv ncaim nws mus thaum nws tseem yau yau lawm, nws txiv twb tsis tau kom nws muaj hnub nyoog kom nws loj tso, kom nws ua tau ib siab tso, nws thiaj li tu siab los txog tav no. Nws tus me nus ces xav hais tias tshuav niam thiab twb muaj tus nyab los nyob ntawm ib sab lawm ces ua rau nws tsis tshua kho siab luaj twg. Tiam sis tshuav nws uas yog muaj niam lawm xwb tsis muaj txiv. Ib txwm mas Ntshiab Si txiv yeej ywj nws siab, nws xav kawm dab tsi xav txawj dab tsi los nws txiv yeej qhia tag nrho, nws xav paub yam twg los nws txiv yeej qhia tag nrho. Thaum tsis muaj nws txiv lawm tshuav niam lawm xwb ces nws niam tsuas qhia tau txoj kev zoo thiab qhia kom ua tau ib tug poj niam zoo xwb. Tej txuj ci tes taw uas nws xav kawm xav txawj ces nws yuav tau mus nrhiav nws thiab nyiag kawm ntawm nws tus kheej lawm xwb. Thiaj li ua rau Ntshiab Si tu siab nrho los txog tav no. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los twb nyuag tsam ib nyuag cis ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog Maum Nyaj Lwm ntu yuav los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo li cas. Thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.